Hika hin theihternak te tlawmpal te van tuah ka duh. Pastor Biak Ṭha Hnem. Hika hin Indiana Chin Baptist Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi a si. A pasal hi Reverend Al Hre a si i fanu pathum a ngei. Lindsay Siang Tha Par, macun Larissa Par Tha Iang le Loris Ngun Hlawn Zing fanu pathum an ngei. Siamah Biak Ṭhan Hnem hi Johnson Memorial Baptist Khrihfabu Thantlang ah hin hika lei ah rat hlan ah pastor kum khat a rak ṭuan. Cu lawng si lo, Zomi Theological College ZTC ah hin kum li kum li kum nga chung hi professor a rak ṭuanmi a si. Macun hika hin a siangkainak te ka van chim duh. Zomi Theological College ah hin Bachelor of Theology, Myanmar Institute of Theology ah hin Master of Divinity, macun the Chinese University of Chongqing College, Hong Kong ah hin Master of Theology degree pathum a kan hmuhpiaktu a si. Ni ni caan ah nizan zong ah ka chim bantukin kanmah kan miphun ah hin Lainu nusal ṭha a thiammi, a ṭhawngmi, pastor ṭuanmi kan herh tiah kan ti lengmang bantukin hi ni caan ah Pathian nih cawnpiaknak kan van sawm tik zong ah hin a si ve ko, kai zuam ve ko lai tiah a kan cohlang. Cu lawng si lo, hika hin biathli pakhat te kan van chimh hna la. Hika hin a dirmi hodah si tiah cun kan chungkhat si. An pa Reverend Al Ray hi keimah ka pu si. Le mah hi ka pi si timi zong kha van chim ta ka duh. Le atu cu Pastor Biak Thanem van sawm ding ah hin kan zapi tein kan zabei van bek ta usih. Nunnak a kan petu Pathian a hmasa bik ah min ka thangṭhat. A pahnihnak ah kei ṭuanvo nan ka pek ti si loin nu kong hi hidden topic a si zungzal mi kha i phuang ve seh tiah Central Area hruaitu nih tutan ah topic ah nan von ser tikah hin tampi kai lawm, upatnak kan pek hna. I conference hi organizer zong ka si tawn i cun keimah zong sawmmi ah a caan caan ah kai tel tawn nain atu bantuk tluk i organize a thiammi ka hmu rih hna lo. Cucu anmah he text kan i kuatnak zongah tutan kan conference a kan hruaitu cu the best organizer in Chin community as far as my knowledge is concerned ti kha ka timi hna an si. Ka theih tawk ah, ka ton tawk ah the best organizer nan si. Nan cungah kan i lawm tuk. Cun kei cu nu ka si ve caah nu yan tuahmi hi ka hmuh khawh ngai. Hika pangpar a chiatu hi pa nan si lem lai lo tiah ka ruah. Kan nu le re a theimi inntang zong ah rawl chuangtu ka zoh hna i nu lawng te an si, ka lung ṭha lo ngai te. Nanmah pei rak kai hna selaw kai u law ti kan duh hna cu tiah ka ti hna i ka sian herh ngai. Re a theimi ka lakah phen ah a um zungzalmi, an ret theihnak hmuhpiak a si tuk bal lomi kan nu le nan cungah upatnak kan pek hna ti kha chim ka duh. Kei ka chim dingmi tlangtar hi a dammi Khrihfabu sernak ah nu rian le ṭuanvo ti si lai. Khrihfabu timi cu kan theih lengmang cang caah Biakam Thar nih cun ecclesia ti kha a hman i aa pummi, Pathian nih kawhmi, vawlei cung in Bawipa duhnak tuah dingah amah le sining, amah sining zul dingah a dang tein kawh auhmi ti kha Khrihfabu hi a sullam cu a si. Biakinn nganpi va neih khi biakinn nganpi khi Khrihfabu ti si lo. A biakinn pi lawng hum selaw hika hin ai pummi ahohmanh um hlah ulaw cucu Bethel Christian Baptist Church tiah ti khawh si lai lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nan umnak cu minung nan um caah, Bawipa a zummi nan um caah, Bawipa nih a ka kawhmi a si ti a theimi hmunkhat i ai pummi nan um caah nanmah kha Khrihfabu cu nan si. Cucaah Khrih a zummi hna pumpak cio nih Khrih pum chungah i pehtlaihnak in sermi bu a si. Va hruai i rak lut timi bu khi si lo i. Participation by commitment. I pumpeknak in rak luhmi bu kha Khrihfabu kan timi cu a si. Hika hin feminist theologian minthang biblical scholar zong a si chihmi Fiorenza nih a timi cu discipleship of equal a si a ti. Khrihfabu um kan ti hi Jesuh Khrih zultu sinak ah aa tlukmi, aa lomi, sining ai tlukmi, nu na sinak ruangah Bawipa nih a hlei i usa an pek lomi, pa na sinak ruangah Bawipa nih a hlei in ṭuanvo an khinh ve lomi, ṭuanvo ah siseh, sining ah siseh ai tlukmi sinak, Jesuh Khrih zultu sinak ah ai tlukmi kan sinak a langhnak ding hmun, discipleship of equal a sinak hmun cu Khrihfabu a si tiah Fiorenza nih a kan cawnpiak. Efesa dal khat cang 22, Korin kuat khat cang 12, dal 12 cang 12 cang 13 ah cun Khrihfabu timi cu Khrih i a pum tiah a kan chimh i Efesa dal 2 cang 19, Timote kuat khat dal thum cang 15 le Peter kuat khat dal 2 cang ah cun Khrihfabu timi cu zei he dah tahchunh tiah cun Pathian innchungkhar he a tahchunh. Adela Williams timi nu hi ramdang in ramṭha ramthumnak timi ah a rak pem ve mi nu a si i cu nu nih amah experience base in ca a ṭialmi cu zeidah a si tiah cun ramdang a pemmi nu hna cu a ti, khual sinak pahnih kan tan a ti. Pakhatnak khual kan sinak cu mi ramdang ah kan um caah an nunphung, an holh, an sining kan thei lo. Anmah zong nih khual ah an kan ruah i kanmah zong khual ah kan i ruat a ti. A pahnihnak cu nu khual kan von si ṭhannak cu pa nih hruaimi Khrihfabu, pa nih structure ser dihmi Khrihfabu, pa lawngte biachim phuannak nawl ngeimi Khrihfabu ah member kan si ṭhan tikah hin double aliens, khual sinak kha double in kan i chap a timi hi Lainu kan nunnak ah tampi kan sining a phuan rua tiah ka ruah i cucu hika hin ka rak i kukanak kha a si. Laimi tam deuh cu refugee in US ah a phanmi an si. Nu. US nunphung le holh penetrate kan tuah khawh lo caah khual ah ruah kan si i kanmah le kanmah zong ai ruatmi kan si. Pa lawngte nih hruaimi Khrihfabu ah member kan si. Hmasa a phanmi le a hnu phanmi karah tiah nihsawhnak, hmasa phanmi nih a hnu phanmi zeirel deuh lonak. Kei founder ka si, nang a hnu ah rami na si. Keimah cu nangmah rule over tuahnak dingah right ka nei ti phun i i pehtlaihnak tampi hmuh khawh a si. Cu vialte chungah khual dirhmun i zohmi inntek kan si tiah chim lengmang a si nain inntek ṭuanvo pek bal lomi khual dirhmun ah dirter pengmi cu ahodah an si tiah cun nu an si. Kan mit kuh lai caah van rel ta hna usih law zaangfah ten Khrihfabu tla ca Khrihfabu ah member tling in rel ta hna usih. Tampi kai lawm. Ka problem hika ka ca i ka problem, statement of problem i ka langhpi mi cu nu nih khual lungput neih. Khrihfabu ah inntek lungput neih lo dirhmun le Khrihfabu pi zong nih nu kha khual zoh in zoh i inntek ah ruah lo. Hman duh caan ahcun hei hman ko nain pa he kan i pekmi ṭuanvo hi teh ai hmiah maw ti zong hi kan i check ngaingai le kan i zoh ngaingai cu a herh tiah ka ruah. A ngandam lomi Khrihfabu sining hihi CBC USA ramchung pastor cheukhat le hruaitu cheukhat telephone in ka chawnh hna i anmah ruahnak an ka chimhmi zong cun keimah i ka hmuhmi he Khrihfabu chungah dawtlak a um lo ahcun cucu a dam lo tinak a si. Thleidannak a um, rem lonak a um ahcun a zaw tinak a si. Thawhlawm ngah tawnmi bantuk si lo a zor ahcun aa pummi an tlawm tuk ahcun Pathian bia ngaih duhnak lungput a tlawm ahcun hika hi kei ka focus dingmi cu si. Nu le pa karlak ah rualrannak equality a um lo ahcun mihlun le mithar karah thleidannak a ngan tuk ahcun cu Khrihfabu cu a ngandam lo tiah ti khawh si. Stephen A. Mackay nih ca a ṭialmi ah pakhatnak i anih i Khrihfabu kan ngandam lonak a ruang tiah a ṭialmi cu damnak timi tahfung kan hmanmi hi a hmaan lo a ti. Lenglei lawng in member zeizat dah an si? Thawhlawm zeizat dah an si? Zeizat dah zarhchia rai pummi an si? Zeidah an neih? Biakinn an nei maw? Rianṭuantu pa zeizat dah an si? Damnak kha a lenglei pi lawng kan cuanh tikah Khrih thisen in thlenmi Khrihfa kan si taktak maw timi in kan damnak kan tah lo a ti. Ca pahnihnak ah Khrihfabu nih a ṭuan taktak dingmi rian a tlolh a ti. Jesuh Khrih nih a kan fialmi zultu ser dingmi rian kha a si nain rian tam deuh ah Khrihfabu pi kha a busy i a rian taktak a ṭuan dingmi kha a tlolh lo tikah Khrihfabu a zaw a ti. Cun inntek ṭuanvo laknak hospitality a tlawm chinchin i member chung um ciami siseh lenglei ah a ra i a rak i pummi siseh donnak cohlannak i pehtlaihnak caan kan neih lo tikah Khrihfabu ah mi an ngam lo ti si. Cucu Khrihfabu damlonak a si ti. A palinak a chimmi cu pawngkam vawlei ṭhancho ning le sining zohchih in thlen le sersiam kha Khrihfabu hruaitu nih kan duh lo. I nihin kan vawleipi le a ṭhangcho tuk. Hika le cu ṭhanchonak kha cu ṭhanchonak tep in a ummi kan member kha ai pummi an si. Kan ṭhanchopi ti hna lo. Kan kalpi ti hna lo tikah Khrihfabu he minung tampi an i hlat. Khrihfabu zong a zaw ti. Panganak ah cun i ṭhithruainak lei ah chambaunak a tam a ti. Kha cu pastoral leadership lei kha Reverend Dr. Paul L. Bik Ceu nih a chim cang ca kei cu chim ti lai lo. Paruknak ah aa thleng tukmi chan sining ah aa thleng lomi ṭhithruainak le Pathian thangṭhatnak program. Nizan ah Reverend Za Thawng Cin nih bulletin a zahmi kha chairman a dir i cutin a ṭuan i thawhlawm kholh a si cutin a si. Thluachuah peknak tiangin a ngakchiat lio te i a kalmi bulletin kha nihin ni tiang ai thleng lomi kong kha a kan chimh cang. Khakha chim duhmi a si. Cu a pasarihnak ah mipi nih pumpak ṭhanchonak an kawl tuk tikah Khrihfabu ah i pek chanh caan a um ti lo. Cucu zong cu problem a si a ti. Laimi tampi ngaihchiah kawlnak ah caan tampi kan hman tikah hin OT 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 kan ti i kan fale zong caan kan pe kho ve hna lo. Kan va le kan nupi le zong caan kan pe kho hna lo. Khrihfabu ca zong ah caan kan nei ti lo. Technology a san tukmi zong hi piahtana pakhat ah ka chiah. Nihin te hna bantuk ah hin organize a tuahtu nih rethei taktak in an tuah i inntek zong nih lunglawm taktak in an kan cohlan lio ah ah online ka zoh te ko lai tiah minung tampi cu kan rat kan rat duh hna lomi zong hi thathutnak le Khrihfabu zawtnak ah technology Pathian nih thlaw kan chuahmi hi kan hman. Kha Khrihfabu kan i thawk ka hrimhrim a rak um ka hrimhrim in nu hi khual dirhmun ah an dir ti kha ka langhter lai. Judah biaknak chungin Khrihfabu cu hrinmi a si i Judah biaknak cu kan theih bantukin hierarchical leadership system a si. Cunglei in tanglei ah hruaimi Khrihfabu a si. Cu system ningin nihin tiang tampi ai remh kan ti ko bu ah a kal. Cu fiang deuh i kan theih khawhnak hnga ding caah nu an rak neknak le nu zei ah rel an rak si lonak te hna zong hi chim lo awk a ṭha lomi si. Judah mipa pakhat nih nifatin Pathian a thangṭhatnak pathum a um. Thinghmui a si lo caah Pathian a thangṭhat. Jentail mi a si lo caah Pathian a thangṭhat i nu a si lo caah Pathian a thangṭhat. Cu tluk in nekmi dirhmun kha nu an rak si. Cucaah Khrihfabu kip ah hin nu aw aan theih khawh tuk si loin ai thup peng. Nu hi kan ṭhat tuk ma si maw, kan hruh tuk ma si maw, nawl kan ngeih tuk ma si maw thei hlah. Biakam Hlun chungah Genesis dal 17 kan rel a si ahcun Pathian nih Abraham sinah pa a simi paohpaoh kha cuarpar na tan hna lai i Pathian biakamnak community member sinak ah cuarpar tan kha a rak si. Nu cu cuarpar tan ding kan nei lo cu mu. Cuarpar tan ding kan neih lo caah God's chosen people community sinak i membership luhnak dingah khan kan qualify lo. Biakam Hlun chungah kan nature nih kan tabawa nih circumcision tuah ding a nei lomi kan si caah nu cu a lulu in God's covenant community chungin ai tel lomi ah ruah kan si. Bawipa biakammi mibu chungin telh lo kha rak si. Baibal ca chungah mi thong nga Jesuh Khrih nih rawl a karhter i rawl a dangh hna. Fiang taktak in an ṭialmi cu nu le ngakchia relh lo in ti si. Relh lo kan si cu. Cun fahrinnak kongah Leviticus dal 12 chung na rel a si ahcun fahrin ciocio a si. Nu nih a pawi ciocio, a hrin ciocio, ai khat. Fapa a hrin ahcun a hrin dih hnu zarh khat plus ni 33 chung kha nu cu thiang lo a si i sinain nau a pawi ning zong ai khat, a hrin ning zong ai khat dihmi fanu a hrin ahcun zarh hnih plus ni 66 cu thiang lo a si. Leviticus law ah Israel miphun nih an rak neihmi a si. Synagogue timi hi chungkhar i pa chungkhar chungkhar an van i fon i pa pahra an tlin a si ahcun synagogue pakhat ser khawh a si. Judah miphun ah cu synagogue ahcun khaan pahnih a um i pakhat cu cawnnak hmun a si i khaan khat cu Pathian biaknak hmun a si. Cu cawnnak hmun ah cun nu tel khawh a si lo i Pathian biaknak hmun lawnglawng ah nu i tel khawh a si. Cu tluk thleidannak chungah a rak ṭhangmi kha an si. Philip Sidon timi nu i ca ṭialmi hi caṭialtu hi a topic kha ka palh lo ahcun Speaking Out for Women ti si rua tiah ka ruah. 1987 hrawng i Moody Press hrawnghrang ah rak print mi ca a si i amah i a ṭial ning ahcun Jerusalem temple ah hin nu cu Gentile von luhka khan tlawmpal khi Gentile an si i Gentile mi pawl umnak le nu khan hi khan nga in ai dang a ti. Dot nga in ai dang. Sihmanhsehlaw Judah pa le Judah nu an umnak khan hi zeitluk in dah ai dan tiah cun dot hlei nga in ai dang a ti. Pathian a um tiah an ruahmi Jerusalem temple hmanh ah nu le pa an ṭhutnak Gentile a ri rawt ah khin nu khi chiah an si i pa pawl cu Holy of Holy hmun thiang timi he ai neihmi ah chiah an rak sinak kha thleidannak tampi a rak umnak kha hmuh khawh a si. Hika hin a fiang lo ngai i nu Court of Women timi cu khi a lenglei te ah khin a si cu. A chungpi i a nakmi ai kulhmi khi Holy of Holy cu si. A thiang bikmi hmun timi cu si. Sihmanhsehlaw a hmun thiang he ai hlat tuknak ah khin nu khi chiah an si. Hika hin synagogue a si i khan hnih a um i punghma nih an sak tawnmi synagogue ah khan khat cu lecture hall a si. Lecture hall ah nu an lut kho lo. Chim duhmi cu cawnnak hmun ah cawnnak nawl an nei lo ti kha chim duhmi si. Hong Kong feminist theologian Kok Pui Lan nih cun Khrihfabu cu AD 312 hrawnghrang Constantine nih meithal he Khrihfa na luh lo ahcun kan in thah lai rak timi chan in khan pa nih hruaimi tangah a rak ṭhang i Asia ram i a rami missionary hna chan tiang Khrihfabu tungtlang le hmanthlak zoh tikah Rom cozah nih rampi a hruai i a uk hna bantuk tungtlang khan Khrihfabu hi a kal tiah a ti. Margaret Y. MacDonald zong nih Khrihfabu tungtlang cu Rom vawlei sining chungah ai bunh a ti ve. A sangmi, a niammi tiah ai dalmi, a dotdot in Roman society chungah a ummi chungin hram a bunhmi a si ti kha a chim ve. Nihin Khrihfabu Laimi kan i hruai ning zoh tikah hi hna pawl an chimmi hi el awk um loin a hmaan vemi a si. Khrihfabu tungtlang ah hin i ṭhithruainak ah hin pa hruaimi kan si ti hi fiang tein a um. Tahchunhnak ah Battle Creek hi zeitindah nan advance ngai le vice chairman ah nu nan nei le kan lawmh ngai hna. A dang Khrihfabu ah Siathlangte Khrihfabu ah hin OB ah pakhat te an nei. A dang Khrihfabu tampi ah hin OB hmanh ah nu an um lo. Hiti zei ruangah dah OB ti hi ka thlir tiah cun decision sumthlet chitchiahnak ah hruaitu bik ah a biapimi bia a funtom tomtu le a tlaitu an si caah hi ah hin nu pakhat hmanh kan i tel lo. A tam u ah CBC USA zongah BD ah nu pakhat tal tel lo cu timi pungsan lawng in atu tiang kan kal rih. Nu hi kan thim ve hna ding a si ti kha kan lung ah um lo. Pa cu GS caah me zong he chet an suai i thim lengmang an si nain zeitik hmanh ah nu hi a si ve lai tiah ruah a um lo. Kei ti duhmi cu kan quality nih a phak lomi pakhatnak a si pinah nu hi thim ding an si ve, hruaitu an si ve ti khi kan concept chungah a um kho lo ti khi ka langhter duhmi si. Ka chim tawn capo biatak in nu pakhat Khrihfa upa i von thim ding hnak cha cun check tial a thiam lomi pa kha a qualify deuh. Mila timi nih hin Khrihfabu chung hmanh ah ti women ministry nih ṭuan dingin nan kan hmaithlakter pengmi cu a ti. Fale zohkhenh ning kong eh cawnpiaknak ah kan hman pengmi kum chiar te kan i cawnpiak zei varal kan pet hlei lo. A hmai kum zong ah ral le nu tinṭan kan ti ahcun fale zohkhenh ning va si ko seh, chungkhar ser ning va si ko seh, kha kha lei kha pin kha kan pet kho lo. Pahnihnak ah chungkhar ah nupi ṭha si ding kan i cawnpiak nain pasal ṭha si ding pa nih tinṭan nan tuah ka thei bal lo. Va le hruai ning tangah dai tein i ap khawh kha kha bantuk lawng te kha women ministry nih a focus ti. Women ministry nih nu hruainak nih nu bu nih a kalpi duh bak lomi cu zeitindah hruaitu va si ve ding ah hin nu hi timhlamhpinak a um lo ti. Nu cu Khrihfabu ṭhithruainak chung luban ah um lo a si, pa ruahnak lawng tein ṭhithruai a si. Nu hi kan hrut tuk ma kan ṭha tuk ma ka timi cu makha si. Ho hmanh zong nih question mark kan tuah bal lo. Hi hi cu hitin a si deuh lo ma ti zong kan chim bal lo. A chimnak platform zong kan nei lo. General meeting nan kan auh nain rawlchuan na nan kan thiah. Meeting an kai kho ve hna lo cu. Nu nih ruahnak ṭha an ngeihmi kha chimphuannak hmunhma a um lo. Chimphuannak hmunhma a um lo. An thil ti khawhnak hmannak hmun zong a tlawm tuk. Nubu nih kan ṭuan bikmi lawmbawm an khawl lai. Motor mong a thiam ahcun a za bak. Thlacam, thla a cam khawh ahcun a dih bak. Mizaw kan zoh lai, mi a hnemh khawh ahcun a dih. Nain cu lei i ability a nei ve lomi, leadership role ah a ṭhawng ngaimi, Pathian nih thlaw a chuahmi nu pawl kha i ṭhithruai khawhnak ding caah chance kan pe hna lo. Nihin Laimi Khrihfabu ah nu le cu mi hi keimah i ka pommi a si. Na palh nan ti si le ka phomh ve ko a poi lo. Nu le cu inn ṭamhnak chiah sawsawhmi tluk lawngin hman an si. Inn ṭamhnak nih inn cu a dawhter ve nain ṭamh lo zongah a poi lo cu mu. Masih maphit si lo. Ai ṭamh i ai dawh tuk nain hi pangpar hi um hlah hmanh sehlaw conference a kal kho. Masih maphit khi chiah kan si lo ti kha langhter ka duhmi si. Inn ṭamhnak bantuk kan si. Khrihfabu lungput ah men are created to lead and women are created to submit ti lungput hin kan kal. Cu ideology pi nih cun a kan hruai. Letty M. Russell nih cun zei hi dah tahchunh tiah cun Khrihfabu hiti kan i hruai ning hi cabuai a zawlmi rawl einak he khin a tahchunh. Cabuai zawlmi ahcun siangpahrang cabuai ahcun khika maw hmunkhat ka khi reserve a si peng te. Luci lukong caah upa caah hi cu ṭhu hlah u tiah chiah reserve mi kha permanent in a um a ti. Cu phung cun pa hruaimi Khrihfabu hi kan kal a ti. Top leadership position paohpaoh cu reserve for male a si a ti. Khrihfabu chungah nu ca hmunhma a um lo caah kha choice pahnih kan nei. Zeidah kan tuah lai? Exodus model going out. Chuak usih, poi lo. Umnak hmanh kan neih ṭung lo. Ya pangpar ca um lo zong a poi lo cu teh. Khrihfabu in chuak ko si kan ti lai maw? Pahnihnak. Zei a va si zong a va si ko seh. Home paradise model an ti. The church is my home and I stay. Hi cu ka inn pei si cu. Zeiti an ti zong a poi lo. Um ve ko ning tiah dah kan ti lai. Nihin ah tutan Bible conference ah chuah ka duh chuahpi ka duhmi cu a pahnih in a si lo. A pahnih in a hmaan lo. Zumtu kan si caah mah lawng in Khrihfa si khawh a si lo. Buddhist he kan i dan biknak zong cu mah zawn ah cun si. Buddhist cu a piang thar deuhdeuh i Buddhism ah cun amah lawng in a peu deuhdeuh lai, ṭia cinh lai, a kal lai, vulei he ai hlat lai. Khrihfa mi cu Pathian a thei deuhdeuh mi nih midang chungah a pil chin lengmang dingmi le ai phum chin lengmang dingmi kha si. Mah lawng Khrihfa, single Christian kha si khawh si lo. Cun kha home paradise model tu si ko seh, zeiti si poah khi malo, masho, mapliu Kawl te nih an timi ruah zong ruah lo, ṭuan zong ṭuan lo, min zong chiat lo hin hi tining paoh in um ko seh. Kanmah chan tiang cu kan um kho lai nain kan fale chan ah hin atu ning bantuk hin Khrihfabu hi kan i hruai peng ahcun a smart mi kan fanu le tampi an chuah tikah an lung ai lawm te hnga maw? Hika zawn ah hin Hans Kung i a chimmi hi ka leh ahcun a ve ai dawh ning tluk in ai dawh lai lo ka ti a mirang in ka rak ratpi. Ecclesiology is a response and call to constantly changing historical situation ti kha. Hruaitu hna nih kan nunnak ah kan ruah pah ve lo ahcun 18th century zongah hiti ning pungsan, 19th century zongah hiti ning pungsan, 20th century zongah hiti ning, 21st century a kalmi zongah hiti ning kan si peng ahcun kan Khrihfabu hi nu caah liberative church siloin oppressive church a si khomi a si. A chim duhmi le chim duh lomi kan um le si. Pa, pastor interview tampi ka tuahmi hna zong nih hihi cu a si deuh lo tiah an hmuh ciomi a si. Nu aw an chimnak nawl kan pek lo tukmi hna hi cu a si deuh lo tiah kha hi ka hin nu le pa kong he pehtlai in ai dangmi pom ning pahnih. Nu cu tlamtlintertu complementary position a si tiah a ruatmi pawl nih hi zumhnak nih a tlangpi cun nu cu pa sinak a tlamtlintertu a si ti kha si hi pomnak nih. Cherhchan an lakmi Bible hi Korin kuat khat dal 11 Korin kuat khat dal 14 dal 11 chungah cun nu cu a luai khuh lai. Dal 14 chungah nu cu bia chim hlah seh dai tein um seh. Theih a duhmi um ahcun a va va hal seh ti bantuk. Timote kuat khat dal hnih ya Adam pei ser hmasa si kha. Evi tham cu a hnu ah pei ser a si kha. Ti bantuk cawnpiaktu ah ka set hna lo timi Titus dal thum kha hna pawl kha chirhchan lak i pa le nu cu pa cu Pathian nih a kan ser ka tein hruaitu rian a kan pek i nu cu Pathian nih ser lio tein pa hruainak tangah ai ap dingmi le bawmtu dirhmun sinak a kan pek ti ruahnak pomnak kha a si. Hi Biakam Hlun chung zongah hin chungkhar siseh cun tlangbawi rian te hna zong kha Pathian nih nu a rak fial hna lo tiah an ti. Aaron le a tefa lawng a fial hna an ti. Profet hna zongah nu an um tuk bal lo an ti. Deborah te hna, Miriam te hna, Huldah te hna nu tlawmpal te a ummi kha cu exceptional an si an ti. Zapi nakin an thiam tuk. An zat tuk caah nu tlawmpal tete kha vei an um tiah an ti. Mah catialtu Blomberg le bang nih hin cun von rel ta hna usih law quotation chung ka chiahmi te khi pa cu Hiti ka chim tikah hin phundang in nan ka ruah lo ding ka duh ngai. Opportunist ka lo theo caan caan ahcun. A khuih a duhmi mah ca i a aumi khi ka lo ngai. Keimah ca i ka au si loin minung ciocio Bawipa i a sermi ciocio von ruat hmanh u. Kannih cu kan sang deuh i kan in uk hna awk a si timi lungput. Nannih cu va le tangah ai dor ding nan si. Khrihfabu Bawipa Khrih i a pum a simi Khrihfabu zongah lutlai dirhmun paohpaoh le hruainak paohpaoh hi cu pa lawng nih a ṭuan lai i nu cu nu bu chungah nai khumh lai ti te hna cawnpiaknak hi Khrihfabu ca damnak a si hnga maw ti hi ruah awk ṭha lo ngaingai mi si. Hika hin Biblical scholar Clarice J. Martin chimmi kha Barr timi nu hi amah cu historian a si. An pa hi Southern Baptist Church ah pastor a si. A donghnak ahcun nu i cawnpiak le nu i hruai kha Khrihfabu nih a doh tuk ve tikah an pa nih le a nupi cu scholar zong a si, historian zong a si i Bible sianginn ah siangcachim a si tikah a dirpi ve tikah a donghnak ah an pa cu a rian an phuah. A rian an phuah i an Khrihfabu in an chuahmi hna a si. Mah nu hi mu. Hi nu nih a timi cu Martin khi J. Martin chimmi lakin pa uknak tangah nu cu rikhiah piakmi chungah hranhram in khup subjugate an si a ti. Cun cu bantuk ruahnak nih a hrinmi cu minung lakah mah sining he ai lo deuh lomi pawl kha zei rel lonak sexism, classism, Mingo ka si lo ahcun minak zei rel lonak. Keimah bantuk i a rangmi vun rang lawng kha usa i peknak. Keimah kha American i khual ka rak si lo ahcun American ram i saupi a ummi ka si ahcun a hnu i a rak phanmi mi pawl kha keimah bantuk minung ah rel ti lonak lungput tiang kha a hrin a ti. Cun cu lawng si loin zeitiang dah a chuahpi tiah cun pa cu hruaitu kan si i pa cu lutlai kan si tiah fak tuk in kan i tlaih tikah mah tluk i thazaang a ṭhawng lomi kha vuakdennak te hna a chuahpi. Cucu domestic violence timi pawl kha a chuahpi a ti. Nu cu hruaitu an si ve zongah khan hi ruahnak nih cun department pakhat ah nu hruaitu an si ahcun cu department i member ahcun pa pakhat hmanh an um lai lo. Cu lawng ahcun nu hruaitu chiah khawh a si tiah ruah pom a si. Cun chungkhar ah hin pa cu lutlai a si i Khrih cu Khrihfabu i a lu a si bantukin nu i a lu cu pa a si tiah Efesa dal nga 22 25 khi literal interpretation in i cawnpiak a si. Sihmanhsehlaw hi ah an tlolhmi cu a tanglei a ummi vale caah Khrihfabu cu Khrih nih a pum a pek bakin a nunnak pek bakin a tlanh a dawt bantukin nupi le dawt ding timi tiang khi kan kal kho lo kan tlolh. Hika hin tampi kan chim ti lai lo caan a vei lo lai ca hi zumhnak hi Council of Biblical Manhood and Womenhood timi Womanhood timi CBMW hi an rak tuah i Denver ah Cuahcun statement an rak tuah i cucu Wheaton ah 1988 ah statement an rak chuah. An rak chuahmi kha ka caah tampi a um cang ko ca kan rel ti lai lo. Chim duhmi cu complementary view nih cun complementary pawl nih cun nu le pa Pathian nih a kan ser ti an zumh. Sihmanhsehlaw pa cu hruaitu le uktu ah Pathian nih a ser ti kha an dirpi peng. Nu cu pa uknak, pa hruainak tangah submit a tuahtu ding le cu hruainak a zultu ding le ahhin ser an si ti kha an pom pengmi a si. Cu lawng si loin annih cu teaching le preaching bantuk Bawipa rian ca i thawngṭha chimnak le cawnpiaknak ti bantuk ahhin nu hi Pathian nih ṭuanvo a pe hna lo tiah a pommi an si. Khrihfabu chungah nu zong pa zong nih aa ruang tein Pathian nih khamhnak a kan pek i asinain hruaitu sinak le cawnpiaktu sinak cu pa lawng rian pek an si lai ti kha a hlei te i an thlirmi Khrihfabu kong he pehtlai in cucu a si. Innchungkhur khar ahcun final decision maker a donghnak bik biachattu cu pa a si. Nu cu pa i biachahnak tangah nuva zongah a um awk a si ti kha an dirpimi si. Question. Bible nih pa cu hruaitu ah Pathian nih a chiah i nu cu pa hruainak a zul dingah a chiah timi cu a hmaan taktak ko hnga maw? Bible chungah teh nu hruaitu hi an um bak lo maw? Pa bantukin Bible chung nu hna hi Pathian nih a Khrihfabu caah a rak hmang ve hna lo maw? Bible chungah nu cu ṭuanvo cheukhat a niam deuhmi taktak lawng pek tlak an si maw? An rak si taktak maw? A ṭhami, a dingmi le luattertu Pathian nih nu cu a diam deuh vak in ser taktak selaw, nu cu pa uknak tang bak ah a um ding bak in ser selaw cu Pathian cu biak awk tlak le remnak Pathian a si tiah kan ti kho lai maw? Tiang cu a si rua. Kai lawm. Kan zoh hna le a cawl awk nan cawl ti bak lo. Cheukhat le paih bak in zoh le khua hi nan ruat tuk cang. Kan rak tuah lo deng ma. Kan rak sawm lo deng ma. Tu cu minute 20 chung kain discussion kan tuah lai i bia hal ding mi tete kha kan chim lengmang na bantukin tuanbia chim in khan rak kan chim piak hau. Bia hal ding question tu kan rak kan hal piak u. Cu tikah tampi kan i leh khawh lai ma cun tuzan ah hin panel discussion kan ngei dih lai i tampi hal khawhnak caan saupi kan ngei dih lai timi zong kha van chim ta kan duh rih hna. Si ahcun nan kut kha van thlir u law. Sia Kham kha um maw? Okay, ka hin pakhat um lai. Sia Kham le Sia Tuan Sia Tuan. Nan nan halmi tete a sau deuh si ahcun ka van in tan te hna la mu phundang ruat loin. Keimah Pu Thawng Lian Thang ka si. Siama na kan cawnpiak mi ṭha tuk. Ka lung a lut ngai ve kei zong. I keimah ka dirhmun hin cun nu hi keimah tluk bak in kan hmuh ve ko hna. I pakhat te hal kan duhmi cu tu na van chimmi zongah khan na van telh i Khrihfabu si zongah hruainak si zongah community si zongah nu hi OC lei hi te ko si te cunglei ah hin i tel hi a tlawm ngai tak lai Chin kan society i zoh tik zongah hin le hihi keimah i ka hmuh khawh tawk Khrihfabu base in hi chim si ahcun Khrihfabu cu general meeting kan ti zongah EC kan ti zongah i thim tikah democracy vote kan ti lai cu te khakha majority vote deuh kal peng a si tikah hin nu hi hruaitu nih hin nu hi chuak ve hna seh ti kan hei duh tuk ko hnga. Natin vote van thlak tikah majority vote lamang kha lak si tikah nu hi nan chuah lonak deuh khi a si tikah khin khi bantuk pawl lungput khi zeitik khin dah Khrihfabu chungah khin kalpi deuh usih law aa thlen kho deuh hnga mu. Atu kan kal ning cu nu zong cu ngaingai ti cun chuah nan duh ahcun nu zong meeting kai ve i vote kha nu lei ah clear viar ding khi a va si ve ko hnga. Meeting kai zong kha nu kha nan huam ve hoi lo cun kha bantuk kha si ve hoi le pa deuh lawng kha meeting kai bantuk na kan ruah bantuk si te kan kha kha zeitindah Khrihfabu chungah kha bantuk majority vote zapi i vote kan thlak tikah khin nu khi khi bantuk khin mipi lungthin ah khin hmunhma lak khawh deuh hnga zeitin khin dah tu a ti te kha hal ka Kan i lawm tuk Pa Thawng kan ti ko la mu Pa Thawng CEBC in si kan i lawm tuk i nangmah bantuk minung tampi hi nei usi law kan kan Laimi Khrihfabu hi a dam chinchin hnga tiah ka ruah le cu caah cun caan sau tuk dawh century by century kha nu kha lang loin rak tuah a si tikah khan kan langh ve awk a si ti thinlung hmanh kan nei ti lo cu. Zeitluk in dah kan tlau cang ti ahcun a smart bakmi nu kan neih ko hna zongah khin dawkaw hruai ding hruaitu thim ding ah kan ruat hna lo. Ngaih a chia tuk. Khakha atu nanmah bantukin pa nih tampi nan kan chimpiak ahcun keimah ka zakhat ka chimmi nakin pa hruaitu nih ka hnih nan chimmi hi mipi lungthin ah rian a ṭuan deuh. Keimah i ka chim tikah hin keimah right ai chimmi ka lo peng. Cuahcun rak kan bawm u, bawmh kan herh. Cun nu zong khua ruat deuh hna usih. Columbus lei ve lo Ohio lei khi kan nu le nan ra le kai lawm tuk kan hmuh hna le thazaang tampi ka ngah. Next. Holy Pa, Reverend Hrang Hnin kha macun. Siseh, vei ah. Nan min te le nan Khrihfabu mi kha van kan chim piak ma kha kan i chim kan i philh sual. Ma kha nan min te zong kha theih ka man i duh. Siseh ka lawm. Kei ka min cu kei ka min cu Hrang Cung Hnin a si. ICBC Indiana Chin Baptist Church in a rami ka si. Atu i a kan cawnpiakmi kan pastor nu he hin hmun khat ah rian ṭuan kan si ti te kha van lakter ta ka duh. I vei ah ca nan ṭialmi hi kan rel i a ṭha tuk kan i lawm tuk i hi bantuk tu hi a sunglawi tuk ka ti. Cun atu ah a tawinak ka van hal cang ko lai i nihin ni na kan cawnpiakmi ka ruah tikah hin a ṭha ngaingai. I si kho seh le cu keimah pumpak cun Bible ca hmanh i kan leh ciami vialte hlawt nih a thar bak kan leh ka duh ṭhan. Cu tluk in nu kong na chim tikah a pauh bak ka timi si. I cucaah cun atu ah nu hi namnehnak le thlanglamhnak le ti hi keimah thinlung ah cun a um lo. Sihmanhsehlaw Bible ca ka hoi ruah bia tikah nangmah zong nih cun hoi kan bawm lila lo mu. Pa Pathian nih minung kha ser tikah pa a ser e ti. Nu cu pa hnak ruh la kan sermi si ti tikah khan nu le pa kan i khahnak kha le khah lonak kha makani khan zakhat ah 99 a fianter ngai rua te ka ruah i cucaah hruaitu si zong ah hruaitu lo si zong ah khan atu i kan hoi ti bantuk in vawlei thil nih a kalpi mi chungah a tong lengmi kan si tikah nu hi pa nih kan in thlang hrim hna lo a si khawh chungin a bi kan Laimi hrimhrim ahcun mu cun atu ah zeidah a cang rih ti si ahcun chungkhar ah nu hi atu i ukcung pa chim bantuk khan meeting kai le vei vialte kha innchungkhar rian vialte kha tlolh ding dih ṭhiamṭhiam khin pungkhang ah khin kan um. Cucaah cun atu na van chimmi hi a ṭha tukmi a si ko nain ruah ding ummi tampi mi cu chungkhar nakin chungkhar ah hin pa nakin nu hi a biapi deuhmi nan si zungzal ti hi kei ka ruahmi si. Cucaah cun nu nih pa bantukin kan si ve lai ti cu a ṭhami cu si ko bu ah Bakha tampi Bible ca he biblical in zohchun tik zong ah hin nu le pa kan i dannak te kha cu Pathian nih a tuah ko rua ti khi ka thinlung chungah um ca khan maka te kha von lakter ta ka duh bia kha si. Tampi ka lawm. Kai lawm Holipa. Atu kha kan caan hi a hung tlawm ngai ka ca kha cu tam nawn pi ka ṭial nain ka chim kho dih te lai lo tiah ka ruah. Sernak hi pahnih a um nan theih cio mi si. Genesis dal khat cang 26 cang 28 te hna cu hmun khat te ah ser ṭi an si. Sinain a zei ruang ah hin si ka thei lo. Zei ruang dah pa ser hmasat nan sinak te hi nan thlir hnga? Ka ca zongah a um. Hmasa hmasa timi paoh hi biapi nan i ruah ahcun hmasa paoh hi Bible ah biapi a rak chia lo. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih hlan ah John the Baptist cu a ra ko. Sinain John the Baptist kha Jesuh Khrih nakin a biapi deuh hlei lo. Cucaah hmasa timi nih hin a biapitnak, a sawhnak, a ngan deuhnak, a sawhnak a um lo. Philips tribal lamang nih cun pa cu vawlei hmanh in a ser hna i raw material kha vawlei a si, kan ke kan lamhmi a si ti cu. Nu sernak ca i a hmanmi cu pa hnak ruh ruh a si. Raw material kha a ṭha deuh ti. Ka next. Ka lawm. Kei ka min cu Bawi Ṭial ka si. Cucu nu tian ka auh i hika Khrihfabu inntek Khrihfabu hi ka si. Ai awh khotu cu ka si lo nain nihin i nu aa telmi ai awh in nihin na kan cawnpiakmi hi kan i lawm tuk timi te kha lawmh bia ka vun chim ta ahcun atu nai i na vun halmi pa pawl tinran nan ngei lo na vun timi kha in leh hrimhrim hna seh ti kha ka duh ngai. Nu pawl he cu tinran nan kan pek lengmang i Bawipa thawng in kan fim deuh ngai cang. Pa zohkhenh zong kan thiam ngai cang. I pa dei he an thiam lo tuk tikah atu American boruak in nu pawl nih kan tlik tak lengmang hna. Hihi boruak zong hi van i theih pah hna sehla a ruang hi pa kan chambau caah si lo maw ti kha van i theih hna sehla tindan hi vun ngei ve hna seh timi tak te kha bia kan cah piak hna law nangmah nih tiah ka van in fial. Tampi ka lawm mah biak. Cucu nu kha hi ka Khrihfabu i vice chairperson si. Le zaangfah tein nu bu nih OB lawng hmanh si lo vice chairperson Khrihfabu a tlaih hi kan in lawmhpi tuk, ka kut bak thangpi in kan bengh piak. Si an zapi tein an theih ko cang ca ma kha cu kan let ti la lo na cah ko cang hna hi. Kan i lawm. Kain pakhat um lai. Ma cu hika hmai ah pakhat um rih lai mu. Nan kut kha okay kain microphone kan rak pe khot. Okay. Konglam ka si. Indiana ZBC in a si. Biahalnak chairman pa na ka pek caah ka lawm. E ka hin kan siama nu na kan cawnpiak mi ṭha tuk. Na rak chim mi ah khan nu lei in na vun chim ding hrimhrim a si ti zong kha vun chim hmasa ka duh i i zumtu cu Bible basic kan lak lengmang cu ti politic le zumhnak a kal ning kha tlawmpal ti zong kha a vun i dang i i kan Bible kan vun zoh ta si ahcun Pathian nih nu le pa kan sernak kha aa dannak kha tampi a um i cu chungah cun pakhat te a fiang deuh mi vun lak ka duhmi cu Efesa dal nga 22 in kan vun zoh a si ahcun nu le hna ti nu le hna Khrihfabu tang i nan i dawr bantuk khan nan vale tangah i dawr u. Comment a ti mu. Cun a tang ah khan a peh ṭhanmi cu nannih cu nan vale tangah khan tling tein i dawr u a ti ṭhan i a tling lo a sambau in i dawr u a ti lo. Oh mah ka kha vun lak ka duhmi cu Pathian nih a vun kan sernak ah hin kai kan identity hi a rak i dang cang i kan sinak ti ah khan minung hi Pathian nih a rak kan ser bantuk kan si ko ahcun mah cucu Pathian lawmhmi zong a si ko lai ti kha vun chim chih ka duh i minung cu kan simi nakin sang deuh hi si cu kan duh lengmang ko si a ṭha a sang deuh si cu a ṭha na tiin Pathian nih si hna seh tiah a kan timi ah aa ruang tein nu le pa kan i ruannak cu khoika dah a si tiah cun zumhnak ah hin a si. Zumhnak ah cun Jentail mi a um lo, Judah mi a um lo, thleidang a um lo. Cucu a ruang cu kei cu vawlei sermi ah thlam ah tabernacle ah ka um ti lo. Puan aa thletnak a ruang cu vawlei hmuh khawhmi ah kei cu ka um ti lo. Aho paohpaoh nih biak khawh, zumh khawh ka si cang. Hmun thiang bik, hmun thiang ti um ti lo. Aho paoh nulepa thleidan um ti lo ti kha tampi lakah pakhat mah kha nulepa thleidan a si lo nak kha a van chim ka duhmi si. Cucaah cun nu nih hin atu biaknak zungah hin nan kan hruai ko thawngṭha zong nan chim thla zong nan cam ko i atu bantuk tein Laimi zumnak in kan kalpi mi ning hi a ṭha ko lo maw? Politic a si lo ca politic ahcun va tel zongah khi rianṭuannak ahcun a ṭha ve ko. Zumnak in Pathian nih nannih cu a no deuhmi thazaang a dermi nan si caah nan vale tang Khrih tang nan i dawr bantuk khan nan vale tang ah khan tling tein i dawr ko u a timi kha vale cu chungkhar ah hin zeitluk mifim lo a si hmanh ah nangmah chungkhar cu ka ti lai lo nangmah cu pastor rian zong na si na va hi zeitluk a fim lo sungah nangmah zong kha na va fim deuh ko hnga i Pathian nih a ti bantuk tein nan vale tang ah va kan hal piak cang mu. Siseh ka lo. Kai lawm, na chim duhmi ka thei dih. Efesa dal nga cang 20 le cang hnih in a tanglei kha van rel ṭhan ve law kan duh piak tuk. Hika te lawng tling tein tangdor u na timi kha a na fa min kha ka van thei deuh lo zaangfah tein ho dah aho pa dah na si cu? Oh eh Joel, sorry mu. Tangdor kan timi hi zei khi dah tangdor kan ti? Makha dal nga cang 20 le cang hnih a tanglei ah khan cang 20 le cang li cang 20 le cang ah khan pa zong Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nan nupi le cu daw hna u a ti cu mu. Dawt le upat tangdor hi zeidah ai dang? Kei cu itin rak ka kun piak ulaw nan ka ṭihzah nan ka upat tiah ka ruat lai lo. Dawtnak loin tangdornak a chuak kho lo. Tangdornak zong dawtnak a um hnu ahcun tangdornak kha a lulu in a ra. Hiti ka ti tikah kan vale kan uk hna lai ti kha ka goal a si lo. A chim biktu hi vale a daw biktu hmanh ka si men lai. A tang i ai dor bik hmanh zong ka si men lai. Cun ka va lila zong a ka dawt ve tikah a lulu in cu nih a zulhmi cu tangdornak a ra. Cucaah cun tangdor timi le dawt timi ai ṭhen kho lo a ngaingai ti ahcun kan duhnak kuat lawngte Bible kan rel a si ahcun kan duhnak cio te kha chim fawi te cu. Biathlam del thum cang hra ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka kingh. Kha Joel Osteen nih chim kha mu. Pastor pa mi inn ah kal i thong ve innka king hna i an thei ti lo i cu ca tang a tar piak hna ti. A hmaizarh ah cu pa nih cun a ra i Genesis taklawng i ka um ko kha na rat lio kha taklawng i ka um lio si caah ka chuak ngam lo timi Bible cacang kha an pastor pa ca pek ve. Bible ca le Bible ca si cu ei kan duhnak zawn tete a si ahcun Bible hai kalh dih. Cucaah cun tangdor completely tangdor a kan fial tikah hin pa an fialmi hna kha dawt an fial ve hna. Dawtnak nih tangdornak a chuahpi. Tangdornak zong dawtnak loin a si kho lo. A pahnih in ai lo. Nu le pa a kan fialmi ti khi tawitein van leh ta ka duh kai lawm. Khat lei ah ka pi nih biatak te an leh tik hna a thin hang te nan ruat la lo. Si. Keimah ka min cu Thitin Par ka si le Olive Baptist Church in ka ka ra ve. Le na chimi cung khan lawmhnak tampi ke pu keimah pumpak a no deuhmi ka si tikah khan tu cun Laimi biakinn i ka herh biknak cu mah ruang khan si ve. Ṭha te ka luh khawh lo lengmang nak kha. Le mah cun keimah ka question cu zeilo nangmah theng si loin hika rami vialte pa khan si deuh lai cu mu mah kha kha zeilo minung timi cu dannak cu kan i dang dih. Nu kan si bantuk pa si ban dannak kan um minak mirang ti zong dannak kan nei pum zong in a hme ngan ti dannak timi kha um le Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu dannak ruangah khan i thleidang hlah u timi kha tu le tu a kan cawnpiakmi si caw le mah zei ruangah khin dah mah nakin ka sang deuh tinak superior mindset kha nan i tlaih tuk timi kha ka lungpiang lo. Mah khakha tangdornak he opposite bak kan si cu mu, ai dannak bak si cu mu, mah nakin ka sang deuh timi kha ka lungpiang lo. Macun Khrihfa upa rian a ti i siama a chimi ka hmaan tuk cu checkbook hmanh tia kho lomi kha Khrihfa upa i pa na si ruangah na tuah khawhmi si lomi na tuahmi kha ka lungpiang kho lo bakmi khi si. Rian timi cu qualification rami si cu nan na qualify bak lomi kha pa te na si ruang i pekmi seherhmi timi kha biaknak lei ah khin a kan zawtter tuk ti bak kan hmuh kan ṭhangcho kho bak lo tiah ka hmuh mi si kei cu ka lawm. Thank you. Le a hau rua lo tiah ka ruah. Le hau lo. A hal dingmi kan tam mi ti. Oh, tin tin mo na van leh ta la. Okay. Kan senior nih van leh ta la. Mei kha nan van halmi kha ṭha ngai te. I Laimi sining kha rak theih hmasa hau tin ka ruah. Laimi hi fimnak a ngei bak lomi kan rak si. Fimnak ka ti tikah mu Mirang an rat lawng in dawh ca kan cawn cu. Mirang hlan ah ca kan cawng bal lo. Kawl pawl nih ca zong kan chim bal lo cu aw. Cucaah cun Mirang lawng nih ca an hong kan chim. Cu hmanh cu khua pakhat ah minung pakhat lawng kha by force in rak kaiter hna cu. Kha tahchunhnak ah ka pa hna hi by force bakin an rak kaiter mi si. Zeicahtiah cun khuabawi fa kha an rak kai duh lo caah mu. Le cu bantuk society ummi kan si tikah thluak khi fimcawnnak kan neih lo tikah zeidah a biapi bik ah nunnak ah kan hman ti cu thazaang si ko. Le thazaang nih teimi paoh kha tei si. Le nu hi Laimi community ah ka ti duhnak mu. Laimi community ah thazaang a der deuhmi nan si caah pa nih rak nek si. Cucu kan history a um bakmi si. Cucaah cun American ram ah cun atu kha na theih lengmang ko tun zan zong na va ti kha 911 auh khawh si cang. Nanmah zong nih nan tei cang hna. Zeipaoh zong nan tei cang hna le nanmah tu nih hin pa kha nan hruai hna si cun hruai si ko la tiah ka zumh. Laitlang tu cu kan ti kho rih lo. Makha concept, makha lungthin put, makha world view kha kan thluak chungah um tuk cang le Laitlang cu kan ti kho rih lai lo nain America tu ahcun a ngaingai ti kei hna hi nan si tu nih a uk ngai cang cu. Le cun khatining khan ruah ahcun va le kha atu ah nupi le nih va le ukmi ka theihmi hna tampi kan Khrihfabu ah an tampi cang caw. Le kha ti khan um ko cang le fak tuk in in tin na timi kha na ngaihchiat tuk hau ti kha ka chim. Ka ngaihchiat ti ka chim tikah ni chuak a lo ngai na ni chuak si lo cu. Khi vei huamsam tein American society ahcun Laimi nu hi kan in hmannak hna caan tampi te ko lai tiah ka ruah. Tintin hi mi sawh si lo atu i Bama Sensa kan timi a ran tu si cu America ahcun zei kan ti hnga organization nganpi pakhat kha Laimi nih a ran ve mi ti kha si mu. Kha ca khan nan pa tu kha daw ve ko si lo maw, nan pa tu kha ṭha tein daw ve law nan pa zong nih upat ve selaw an community a nuam ngaimi community si ko dawkaw ti kha American community ko ka tawi te chim ka duh mi si ko. A ṭha tuk, a ṭha tuk ve lo hi a tam tuk le nan kut thlirmi kha minute hi tlawmpal te lawng kan ve lo cang. Ka u Nancy pa hrimhrim nih a tha tho tuk cang le bai ka kai hin Reverend Dr. Peter kan van pek ta lai. Macun hi kan kan naupa macun Reverend Dr. Hrang Ling le ki ka hnu cem kan naupa ti le kan nawl lengmang mi hna kha chimh na ngai lo kan van i nawl rih lai. Me khun biahalnak si rua biahal u na min hodah si timi tiu na pu le na pi khan va thok hlah u Mah kha te kha a si ahcun a nuam tuk la timi kha van chim ta ka duh mu. Bianabia a lehtu nih khan leh ding an van theih lo tikah mah hi zeidah background context timi an van hal tuk ah hin van chim te law timi kha van nawl kan duh hna. Mah cu zan ah khan saupi kan i ruah rih lai. Cu ruangah nan nan van ting lo sual ah mu kha Reverend Dr. Peter. Keimah ka min cu Peter Darkham Thang ngan ka si. ZBC pastor ṭuan liomi ka si. I a caan a dih cang caah biahal dingah ka rak i ka rak tho ti lo. Comment, suggestion and request mah pathum te cu a tawi khawh chung tein chim ka duhmi si. I pakhatnak ah cawnpiaktu pali kan ngei hna i nan paper kan rel tikah a ṭha kho tuk qualify scholar bak si i atu hi Nan paper hi nithum cawn ding, a tlawm bik nithum cawn ding si i cu ahcun suimilam pakhat le minute pakul te lawng caan nan ngeih tikah hi atu minute 40 na hun ngeih ahhin page pahnih te lawng na kal rih, page pahra tang rih. Kha vialte kha a tangmi minute 40 na ngei rihmi ah zeitik hmanh nan cover kho ti lo, nan dihlak in cucu nan time kha management man nan i tuah kho deuh lo maw nan nan duh fah deuh ca dik si ka thei lo i nan pali ning te nan paper hi nan cover kho lai lo ti fiang i cucaah kan president le kan director zangfahnak ti minute panga cio tal cu chap kho bang hna lo tiah request ka duh ko. An paper tha tuk i a caan kha pam tuk ti kha chim ka duh chimi si ka lo. Ve lo Reverend Dr. Hreng Ling. Tu le kan kut a thlir ko lo maw? Oh, ma cu kai kan nau pa. Ha? Hal ko na thlir cang kha. Rianṭuannak kong hin kei cu gender hi problem cu si rua lo tiah ka hmuh. I problem cu qualification hi a si rua tiah ka hmuh i cheu cu nu pastor cu a timi zong cu an um rih ko lai nain kei ka hmuh ning ahcun Khrihfabu ah khin Khrihfabu special thlacam khi Khrihfa upa nakin nu upa khi ka thiah deuh hna. Ka seihchiat deuh hna ca a si. Credit ka pek deuh hna. Ka zumh deuh hna. Cun kan Khrihfabu he nu pakhat a qualification church chairman ca zong ah a tluk ding men um loin church chairman na ṭuan lai ka ti i ah kan ni nu te hna cu ti. Cun kan nu khi phungchim an thiah caan ah khin nangmah chim ko a nu phungchim cu a ka ti rih. Cucu a problem cu inferiority complex ka si rua. Nu pawl nan lung a ṭhawn lo kha a si bik rua tiah ka hmuh. Cun kan Khrihfabu mino chairman, mino president hi nu si i pa nakin lek in ṭuan kho deuh. Nu hi kei cu ka bochan taktak hna ka lungthin ka zumhnak mu ka rianṭuannak in sima belte cu a nu hrimhrim nih hin inferiority complex na ngeihmi kha nihin ah kan problem hi a si ko rua tiah ka hmuh ning si. Cucu nang zeitindah na hmuh ning timi kha vun hal chih ta kan duh lo. Ni lawm. A hal ding khan um ti ma? Van hal ta lo lo hna se lo. Asia cun kain pakhat ma cu khi ka hnu le pakhat mu mai pahnih van hal ta lo lo tha la. Keimah ka min cu Van Thung Ling ka si, CBC in nan ram ka si. Ka nu le ka pa hin si tawn la an sin khong le ka tuan tawn ka vun remh tawn hna hin ka nu nih a chim ah hin ka nu hman dih zungzal. Ka pa a chim hi ka pa hman dih ve zungzal. A donghnak pi chuah cu i do ti kha si ko. E ka pa kha ka nu re ne ya e rawl chuang ve nang hi in thian ve ti ning lo ka nu le ka pa kha hmai le ni do lan lei tinak si lem lo. Le atu na position in na vun kan cawnpiak mi khi I understand ka fiang thiam. Pa nih hin nu hi a nam nih i zei rel lo si si ahcun cucu a hmaan lomi hruaitu si ti kha taksa sinak zong biblical zong kan fian awk si ko tiah ka ruah. Cun pakhatnak ah nu pa hi nu nih Adam le Eve kha tuna an vun lak pa i Adam nih sualnak a tuah suah a tuah hlan ah Eve nih Satan nih false hope a pekmi kha a zumh tikah vawlei pi chiatserh a si cu Adam min in si. Sual vialte lak i kan kan luatnak hnga ding caah vawlei pi chiatserh a si hi pa min in si ko, pa in si ko, Eve in si bal lo. Sinain atu in na vun chimmi pawl kha nanmah position nu lei si tikah ka theihthiam. Nain hal ka duhmi cu pahnih te ka ngei. A pa lei pang ngai tu na vun chimmi chung ha khan ya Pathian sunparnak ding a si ko a si si ahcun dawtnak le tangdornak kha vun focus ko i pastoral timi shepherd timi overseer timi cu rule position Pathian nih a pekmi si ko ahcun Pathian sunparnak langhnak a si ko cun ya kan kal ko lo ti kha a ṭha ko lo maw ti kha biahalnak ka vun duh. A pahnihnak tu cu phundang deuh tuan deuh i live thlak ai inn ni personal inn ni live tla pum timi pawl khan na vun chimmi chungah khan live thla hi Khrihfabu siat bantuk training si han kan stop a ṭha maw ti kha ka vun hal duh ka lawm. Okay. Donghnak kan hnu hnulei cem. Donghnak bik ah keimah ka van hal duhmi cu oh sorry Hrang Lian Thang ka si hi ka Khrihfabu ka si ka hi ka ṭhut pengnak si timi te ka van chim ka duh. Ya na van chim tikah a donghnak na bia donghnak cu na hnulei ca ai tarmi te kha si te ko. Si ko lo maw? Na hnulei kai PowerPoint van piahmi te kha. Kha tikah kanmah lei nih biahal khi si loin khin nangmah tu nih khin mipi deuh ha challenge na kan tuah deuh bantuk ma si maw bia na van na kan hal deuh khi a si tiin khin ka hmuh kei nih cun la si ma si lo dek nangmah nih bia na van kan hal deuh khi si ko lo maw Makate ka van ka let ta. Si ko. Si ko te. A si ko ti kha ka zumh ve kei zong nih. Cucaah cun keimah nih ka hmuh ve ning ah cun ka nu nakin ka pa hi a ngan deuh. Ka nu hi ka pa nakin a hme deuh fawn lo. 50 veve an si ko. Cucaah cun nu kan si zong pa kan si zongah Pathian nih an pekmi hna pahrang cio in nanmah le nan sining cio in hruainak nawl zong nan ngei. Hohmanh nan cungah an um lo. Aho kan si zongah pa kan si zong nu kan si zongah a kan hruaitu Pathian lawnglawng hi kan cungah nawl ngeitu si timi te kha chim ka duhmi cu si kai kai lawm. Kai lawm. Vei, von phitawk biahalnak an si rua lo tiah ka ruah. Okay, nanmah opinion nan chimmi kha si. Kan upat hna. Si atu zong hi complimentary hi keimah nih ka pommi ka tinak si lo. Ka rak chuahpimi zumhnak ah ai elmi a ummi kha hiti na si nu le pa kong ah thaizing ah egalitarian kan kal rih lai. I khakha ka rak chuahpimi an si. Nan zumhmi kha nan pom khawh. Sihmanhsehlaw Khrihfabu a damnak hnga ding caah khan kan focus a si tikah nu hi thlau deuh kan si sual maw? Nu hi Pathian nih pekmi a khunyi hmang kho loin Khrihfabu nih a rek sual maw? Kan phoih a herhmi a um maw ti kha ka rak chuahpimi si. Ka stand pakhat hmanh ka chimmi a um rih lo timi kha mu. Cucaah cun nan duhmi te kha nan pom khawh. Sinain equality kan ti tikah sameness kha zeitik hmanh ah ka chimmi si lo, ka focus mi si lo. Nu le pa kan i tluk lai i pa zong fa pawi ve seh ti kha ka stand si lo. Pa cu cithlahtu a si caah a zungzal cithlahtu a si lai i nu cu Pathian nih nau pawi dingin a ser caah nau inn a nei i nau pawi lai, fa hnuk a dinh lai. Cu zawn ah khan an i tluk lai ka ti lo. Sinain value kha ka chim duhmi si ti kha donghnak bia chim ka duh kai lawm. Kan lawm tuk. Hite hin van fun ka duh. Zei ruangah tiah cun kan nih cu Khrih i a pummi a nge tete kan si hna tikah pum chung nge pakhat khat nih fak fahnak a in ahcun a dang nge vialte zong nih khan a rak inpi ve ti. Cucaah cun pum chung a si komi kha Khrihfabu Khrih pum ah nang na biapi deuh e kei ka biapi deuh lo e kei ka biapi deuh i nang na nauta deuh ti kan i ti lengmang mi hi Khrih a pum nge hrapkhat cheukhat fahnak kan pek tu kha si. Khrihfabu ca damnak a si lo. Cun khattelei ah pum pakhat nge pakhat khat nih thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong nih khan aa lawmhnak cu an rak i hrawm ve ti. Kan i lo cu. Kan pa cu ka nawl a ngai tuk le tiah chim ning law a ka hmutu nih zeitluk in dah nan ka ruah lai tiah cun cu bantuk tluk i vawlei cungah a hrut bikmi nu nan ka ti ko lai. Keimah he pumkhat a si cangmi ka va ka dawt cu keimah le keimah kai dawt a si. Cucaah cun dawkaw Efesa dal nga cang 20 le cang riat cang kua zawn zong ah khan a ṭialmi cu nupi a daw taktakmi pa cu amah le amah ai dawt bantukin a nupi kha a dawt ve awk a si tiah a timi khi si. Cucun pum a simi Khrih pum i a nge khi mi pakhat a fahnak ding kan tuah lai kan ti tik paoh ah hite hi philh lo usih law mi pakhat i a man kha nangmah nih khiahnak nawl na nei lo. Mi pakhat Bawipa i a dawt tuk ve mi kha nang cu Bawipa nih dot hnihnak ah an ser tinak nawl kan nei lo ti kha philh lo a ṭha. Hi a dot hnihnak hi nu le pa kan i tluk ko timi a kalpi mi an si i tampi kan chim ti lai lo. Nizan ah tampi kan com cang ta ah Genesis tal khat cang 28 Pathian mui loin ser kan si timi kha chirhchan an lak lawng si loin Galati dal thum cang 28 Gentile mi a um ti lo, Judah mi a um ti lo, nu a um lo, pa a um lo, kan i khat dih timi kha annih i biatak te an lakmi a si. I hi ah hin bawmtu timi biafang Genesis dal hnih cang 18 le cang 20 in a hmanmi bawmtu hi Bible ca voi 19 Ezer timi Hebrew holh kha bawmtu ti kha a hman ti si. Cu ahcun voi tampi a hmanmi voi 15 cu minung caah bawmtu ti si loin Pathian cu a ka bawmtu a si. Bawipa cu a ka bawmtu a si timi caah a hmanmi biafang kha a rak si ti si. Cucaah cun Pathian cu a ka bawmtu a si tiah ka ti tikah hin Pathian cu keimah nakin a niam tinak a si lo. Pathian cu keimah thil ti khawh lomi a ti khotu Bawipa a si ti kha a ka bawmtu a si tiah ka chim tikah kai fianmi cu a si. Cucaah cun pa cu nu cu pa a bawmtu ah Pathian nih a ser kan ti tikah hin san a tlaih lo deuh caah a bawmtu ding ti khi si loin Pathian thil sermi hrimhrim ah nu kha bawmtu kan si caan a um i pa zong hi nu caah bawmtu nan si caan a um. Ka chim lengmang mi cu Bawipa rian chim tlak lo te caan zeimawzat te ka ṭuan khawh ve mi hi a ka dirpitu le a ka bawmtu ka pasal thawngin a si ti hi ka chim lengmang mi si. Hi ka i a rami vialte hna zong hi an bawmtu hna nan nupi le hna nan vale hna ruangah atu dirhmun nan phak khawh cio mi a si. Cucun bawmtu kan timi khi a niam tinak ah la sawh hlah usih. Bawmh na herh caan a um, bawmh ka herh caan a um. Bawipa a ka bawmtu si kan ti tikah Pathian a niam lo. Luan lak i chim ahcun bawm khotu ding si ahcun bawmh a haumi nak cha in a thiammi pakhatkhat a hleicenak a um deuh lehlam. Holh lehpiak sizung ah a hau, kalpi a hau. Zeiruangah bawmh a haumi nu cu holh a thiam lo caah a si. Na va kalpi tikah a nakin holh thiammi na si. Khati kan i ti lengmang ahcun vawlei cungah hin umnak hmun a um ti lo. Bawmh a haumi a caan ah kan si, a caan caan ah bawmtu kan si. Kan niamnak, kan sannak chim duhmi a si lo ti kha chim ka duh. Cucaah innchungkhur khar ah hin Mark dal hra caang riat ah Jesuh Khrih nih a funmi te hi pahnih an si ti lo i pakhat an si cang a timi te hi ṭhen lengmang hlah usih. Ṭhen lengmang hlah usih. Hi hi bak hi nu rian, hi hi bak hi pa rian a ti. Chungkhar ah kan kalpi lengmang tikah Pathian i pahnih an si ti lo e, pakhat an si cang e a timi dakaw kan ṭhen ṭhan lengmang cu. Ka nau hniangte pasal neih ah hin pastor ordain pastor pawl i ralring ulaw cio in lehthahtu pastor pa nih fak lakin a rak i palh cu. Nihin ni thawk in pakhat an si ti lo, pahnih an si cang tiah. Ka nu bak a lungrawh tuk ning he. A biapitnak bik ah khan ai palh. Le kanmah nih ṭhen hna hlah usih. Partnership a si. Nu le va timi hi ai bawm ding kan si. Rawl chuangtu bak timi ah rian khinhmi hohmanh kan um lo. Inn phiaktu bak timi ah rian khinhmi hohmanh kan um lo. Pakan ṭawltu bak zong kan um lo. Ai ṭawl cep ding kan si, ai bawm ding kan si. A herh ahcun rawl zong a chuang ṭi ding. Kha a tlangpi in hi zumhnak nih hin equality hi tampi a chim. Ralrin awk tiah ka ṭial ka khin. Egalitarian timi cu phundang ruat loin nu le pa kan i tluk ko ti a aupitu an si i hi mi cheukhat zapi si loin mi cheukhat nih luan lak in an kalpi tikah pa kan herh lo timi ruahnak tiang a chuak. Pa kan herh lo timi ruahnak a chuak i Women Church ti tiang zong a dirhmi an um. Korea an um i Roman Catholic zongah a cheukhat a ummi an um. Khakha luan lak i ṭaphetsun kan timi hi zeipaoh a ṭhat lonak makha kha von cuai chun ka duhmi a si. I equal right, equal right tiah zalonnak, zalonnak tiah kan au tuk tikah luan lak i kan au sual ahcun zei khi dah Pathian nih a kan pekmi kan tabau ah Pathian ser kan simi nu i ser kan sinak man neihter lo a fawite i pa i ser kan sinak man neihter lo a fawite. Kha hi pomning pahnih hi an thadernak le an chambaunak tete pathum in ka langhter. A pakhatnak cu anmah dirhmun a ṭhohkhantu a lomi Baibal ca kha fak tuk in an i tlaih veve. Nu cu cawnpiaktu si hlah seh tiah timi le nu cu hruaitu si hlah seh timi Baibal ca kha complementary pawl nih fak tuk in an dirpi bantukin khatalei kam ah egalitarian equality a ṭanhtu pawl zong nih khan hika hin cun a nu le pa ai dangmi kan si lo, kan i khat ko, kan i herh lo, nu nih a tuah khawhmi kan tuah khawh ve, pa nih a tuah khawhmi kan tuah khawh, zei i rel lonak te hna kha a chuak. Kan thlirmi Baibal ca hi kam khat in kan ṭanh tuk tikah harnak tampi a chuak kho. Cucaah cun Baibal ciocio a simi ni zan ah ka chim cang kha. Biathlam dal thum cang 20 ah cun ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka kik. Sihmanhsehlaw a pastor pa a rak lehnak ah a chim vemi cu taklawng ka si caah ka thin a phang i kai thup tiah a pastor pa rak leh ve cu mu. Bible ca in a pastor nih a ti i member pa zong nih Bible ca in a rak leh ve. Elter duh ahcun Bible hi elter khawhmi an tam. Cun kha Rom del 16 cang 16 ah Korin kuat hnih cang 33 cang 12 ah mi Lai holh in cun i hnam mu tiah a ti lo nain Mirang kan zoh si ahcun greet one another with holy kiss a ti cu a thiangmi hnamhnak in i hnam u ti cu. Biakinn nan rat tikah khoi ai hnammi kan hmuh ṭung hna lo. Kan zul lo cu. Bible bia bakin kan ti lio ah Bible kan zul naisai lo. Chim ka duhmi mu. Kha a pathumnak ah Mathai dal nga cang 20 le cang kua na orhlei kut nih chiatnak ah an chuahpi ahcun tan law va hlonh ko. Pumtlingpi hell i tlak nakin pumtling lo i vanram kai a ṭha deuh ti khoi a kut tanmi kan hmuh ṭung hna lo. Sualnak a tuah bal lomi kan um fawn ṭung lo. Nan ke zong nan tan siang ṭung lo. Kan zul lo, kan tuah lo. Bible ṭhiamṭhiam ah Mathai 27 dal nga na zoh ahcun Judah Iskariot nih Jesuh Khrih a zuarnak tangka khan hmun a va kal i a va cawk i hmun a tangka cu ai put i hmun thiang ah khan a va hlonh i misual lo pei a thi ka chuah hi ti a lungfak tuk ah a vai awk i a thi a ti. Lamkaltu dal khat cang 18 ah cu Judah Iskariot thihnak thotho cu a chim i cu ahcun Judah Iskariot nih a tangka hmuhmi in lo a cawk i cu lo ahcun thingchum mui kha ai chuih i ai pah sual i a ril a kek dih i a thi ti si. Voi hnih ma thih ne. Judah Iskariot cu voi hnih ma thih ne. Bible ca cio cio ah a um. Chim duhmi cu voi hnih a thi tinak si lo. Thil ṭhalo a tuah caah a donghnak Judah Iskariot i a donghnak cu thih ṭhalo in a thi ti kha a chim duhmi kan lak ahcun si ko hnga lo maw? Cucaah thil kan chim duh tikah kan chim duhmi support petu ah Bible ca kan hman ahcun ningcang loin Bible ca hi tuah lengmang si hnga. Pahnihnak ah Khrihfa kan nunnak ah hin ah hi hi cu tampi ka chim ti lo ca a um cang ko ah rak rel te ko law Pathian rian Bawipa rian khinhmi kan timi paohpaoh hi hihi rian sang deuh a si, hihi rian niam deuh a si tiah kan ruah ahcun zeitik hmanh ah remnak a um lai lo Khrihfabu ah. Kan Khrihfa upa hna zong Bawipa nih nanmah le nan zawn ah chiti an thuhmi hna nan si. Kan in upat hna awk si nan role ah. Cu bantukin full time rianṭuantu hna zong Bawipa nih chiti a thuhmi an si ti cu kan pom i kan i upat ding a si. Kanmah nih nang cu lutlai pastor na si lai tiah mi pakhat kha rian kan fial tikah cu lutlai pastor nih tahchunhnak ah general secretary nizan ah kan capo i general servant tiah kan ti. GS general servant A lenglei i secular hruainak cu top down in a kalmi a si nain kannih cu cunglei i mipi nawlneihnak tangah a ummi dawkaw kan si cu. Khrihfabu ah nawlnei bikmi biachahnak cu zeidah a si? General meeting daw si cu. Cu servant kan si, sal kan si. Hi mipi caah hin rianṭuantu ding kan si ti kha kan i theih lo peng ahcun chance a khunh ah kan ruah peng ahcun service pek a si ti kan ruah lo ahcun rian hi i cuh a fawi te hmunhma i lunghmuih a fawi te rian ngan deuh pek na si paohpaoh ah na service pek ding a tam deuh tinak tu kha kan i cohlan a hau. Cungtang in Bawipa rian hi kan ruah hrimhrim awk a si lo. Ti khi chim ka duh. Zeiruangah complimentary pawl nih pa lawng nih teaching, preaching, leadership a tuah lai ti kha a si. Cucaah khakha kan i chuh peng ahcun buainak a chuak khomi si. Bawipa nih rian a ka khinhmi cu a mipi hna caah nunnak pe in rian ṭuan dingmi caah ka thazaang hmang ding caah a ṭuan ding ka si ti i kan i pom a si ahcun i hngalpi ning dingmi khi pakhat hmanh a um lo. Ka ṭuan kho lai lo ti phan i stress hmanh ngah fawi ding khi kan si. Sining taktak rian khinhmi taktak kan i fian ahcun maw. Pathumnak ah Oh, hika te hi van rel ta hna usih law Galati dal khat cang khatnak zaangfah tein Bible ca ai ken mi minung pakhat nih van kan rel piak ta law cang khatnak le cang hranak te khi Paul nih fiang tuk in a ṭial. Uhup nang mah kan rel piak ko hme. Eh eh kahin kahin zapi si len te sang kan i lo. Hi ti ka chim tikah hin minung lungtlin kawl ning law cu ko cu ka lo maw? Cucu ka kawlmi a si lo. Pathian lungtlinnak tu kha ka duhmi cu a si. Zapi sinin thangṭhatnak kha hmuh kaa zuammi cu a si maw? Cucu a si ahcun Khrih sal cu ka si hnga lo. Ne lawm, ne lawm tuk kha kha Pathian ca i rianṭuan thiahmi nih kan lungput ding a si awk a si. Hika hin Dorothy Ely nih cun zeitindah a ti tiah cun Khrihfabu cu a ti ai tlak bikmi le hi zawn ah hi hi cu a ṭha bik timi minung kha an ṭuan awk a si ko a ti. Pa paohpaoh zong an fit lo eh. Nu paohpaoh zong hi an fit lo. Leadership lei a thiammi nih hruainak lei a thiammi kha cu hruainak ah dirhmun ah chiah ding an si i a dei a zeidang lei hospitality lei hna a thiammi kha cuka zawn ah cun kan chiah hna ding khi a si. Ne ah hmaan lu hmaan kan si lo ca tu ah hin management zong thiam na lo in ka thiam lo ti zong i theih lo rian ngan bik ah hei ruah ti senior pastor ti bantuk hna kha rian ngan bik ah ruah i si hei uar ngang admin pakhat hmanh tlaih lo hei ti bantukin kan um tikah Khrihfabu kha kan zawtter. Hi nu chimmi nih hi ka zawn ah hi nu hi ai tlak bik, hi ka zawn ah hi pa hi a ṭha bik tiin rian khitnak a um a si ahcun a ṭha tuk hnga a ti. Nu sinak pa sinak in ṭuanvo peknak ah i donhter awk a si lo ti kha langhter ka duhmi si. A pathumnak ah Minung hi sining phun hnih kan nei. Pakhat cu kan nule nih an kan hrin tikah nu kan si, a cheu pa kan an si. Thlen khawhmi a si lo. Transgender kan i tuah lai tinak si lo mu. Transgender kan i tuah lo ahcun thlen khawh si lo. Pahnihnak ah kan ṭhannak vulei nih nu cu hitin ṭhan ding a si, pa cu hitin ṭhan ding si tiah an kan cawnpiakmi a um. Cucu N pahnih in ka ṭhen. Pakhat cu nature, tabawa a si i pakhat cu nurture, conghhramhnak a si. Tabawa ruangah hin mi pakhat a man kan ṭhumh awk a si lo. Sihmanhsehlaw tabawa cu kan remh khawh awk zong a si lo i kan remh khawhmi cu zeidah a si? Nature. Kan ṭhannak i an rak kan hrilhfiahmi minung man kha kan remh khawhmi a si. Cuti kan i remh a si ahcun hi ai tong kho lomi a lomi ruahnak pahnih hi ai tong kho tiah ka hmuh. Khrihfabu kan hruai tik hna hihi Letty M. Russell i a chuahpimi a si i Khrihfabu structure kan i hruai ning cang kha a langhtermi tete ah hin chungkhar chungkhar hruai ning bantukin a cheu cu kan i hruai a ti. Hika hin ka langhter ka duhmi cu zeidang si loin zakhat hrawnghrang i a fitmi hruai ning zakhat hrawnghrang ca i rak hmanmi structure kha zeidah a si ti cun chungkhar i hruai ning si. Chungkhar bantukin an i thei dih, an i hmu dih, an duhnak, an duh lonak an i theihpiak dih. Sinain cu hruai ning cu minung thongkhat kan hong kar tikah kan thlen khawh lo ahcun zawtnak a si ko. Pahnihnak hruai ning cu permanent community structure ti. Khrihfa upa khin LBC a rak ummi kan nei tawn hna i hup zong hi sipah men la tiah ka ruah. Na thang kan chiat si loin. Kan nih LBC ahcun ti a tam ngai te. LBC si ti lo. Kei Johnson Memorial Baptist Church ah ka rak ṭuan ve tikah kan nih Johnson Church ahcun ka tamh ngai kho men kan theih lomi cu a si ti lo ti kha kan philh lengmang. I hi bak hi kan mitthlam i a cuang cangmi hruaining structure pi lawng kha kha structure pi kha i phur i American ah tauh Indiana ah tauh kha kan hmanmi nih hin damnak lei nakin zawtnak lei ah a kan kalpi hi. Permanent community structure timi pi hi pungsan pi hi Khrihfabu cu a si awk si timi hi a herh ahcun kan thlen a hau ti kha thlen a duh bak lomi Khrihfabu kan dam lo kho men. Hans Kung nih a ti bantukin chan he ai tlak ning in a herh ahcun thlennak lei ah kar a hlangmi Khrihfabu kha a dammi kan si. Pathumnak a chimmi cu permanent availability structure ti hihi 911 Khrihfabu tiah ka kawh. Cucu zeitik hrawng i a rak ummi dah si tiah cun US phak ka lio hrawng i bu i member tam i cuh siling ah kanmah member ah rak ra ko ti mi rak sawm siling ah rak i zuammi pastor te nih an rak i zuammi cu hodah sizung ah mizaw a kalpi kho deuh ti rak i zuam hrawnghrang kha mu. Member tam kan duh tikah sihmanhsehlaw nihin ni tiangah cu lungput in Khrihfabu kan rak zohkhenh ning minung sawma hrawnghrang te a rak i bumi Khrihfabu um lio ah aho paoh kha sizung ah appointment a rak zulh khawh a simi kha nihin ni tiang kum kua kum hra zong kan um zongah pastor nih ziah a ka zulh hnga lo ti ai ruahchan pengmi mipi lungput zong kan thlen a hau i cu structure pi zong cu kan thlen a hau. Palinak task force ruang ah hihi cu tinhmi pakhat an nei. Kanmah khuate lawng hi bu ser ko usih kan khuaholh kan nunter lai ti ruangah a khua min tein bu an ser. Mi khuadang he an i um ai. Mi khuadang nupi an ṭhit, mi khuadang pasal an nei cang. An khua an si ti ma si ti hlah. An i tinhmi an kheng kho ma kheng kho ti hlah. Lungthawhnak nih lungthawhnak nih van funtommi Khrihfabu kan si ahcun kan lung a thawh lo tikah cu Khrihfabu cu zamtak kan i foih tuk. Cu pawl hi a dam lomi an si. Hi hika hin mawraw um a hme tuk laklaw ti. Hika hin ka uar ngaimi cu Mekhai timi a chimmi hi ngandammi Khrihfabu kan si ding ahcun a ti. Process a si. A ṭhang cuahmahmi, ai thleng cuahmahmi mu. Vuk ti a dirmi si loin thawn a duhmi Khrihfabu kan si a hau. Cu sinak ding ahcun zeidah a herh ti ahcun risk taking, mi huat, mi soi kan ton caan zong um lai. Soi le huat kha a tuar ngammi kan si a hau a ti. Cun lifestyle a herh ahcun kan nunning style zong kan i thleng lai. Cun ongoing evolution kan tuah lo tuk hi hi Laimi Khrihfabu nih. Pastor te nan thlacam sau tuk an kan ti hmanh ah kan thin hang cu. Kanmah le kanmah evaluate tuah kan i duh lo. Kanmah le kanmah zei zawn ah hin dah a kan dawtu nih an kan chimhmi le a kan siaherhmi nih an kan chimhmi tal khi kan cohlan khawh cun kan i thleng ngai hnga. Cu bantuk cun kan Khrihfabu hi kum nga kan kal cang si kaw zei zawn te hi dah kan thazaang a der kha ruat ṭi hna usih ti caan a herh. Cu lawng ah cun a dammi a si lai ti hi hi ka uar tuk. Bert timi nu nih hin a chimmi cu Bible bak ah hi hi pa dirhmun, Bible bak ah hi nu dirhmun tiah cawnpiak peng kan si tikah kan bau tiah a timi cu Jesuh sining a cawngmi sianginn Khrihfabu kan si ti hi kan bau ee ti. A hmaan tuk ka ti. Jesuh Khrih sining kha hruaitu pastor zong a cawng lai i Khrihfa upa zong a cawng lai i nu upa zong nih a cawng lai i mino upa zong nih an cawng lai member dihlak kan cawng lai i Jesuh lo chin lengmang in kan kal lai. Cu bantuk cawnnak sianginn cu Khrihfabu hi kan siter lai a ti. Kha Biakam Thar le nu hi ka kal ti lai lo. Biakam Thar ah prophet zong nu nih an ṭuan i deacon zong nu an si i cun hika i vei ka van langhtermi John Mark a nu te hna Lydia te hna mu an inn i midang pumhnak ca i innka a onhtu pawl zong kha nu an rak si. Mi men lo lawng te an si. Hihi anmah biafang ahcun Paul nih a hmanmi hi Greek biafang hi Paul nih voi 12 a hmang a hman ti si. Ca a ṭial tikah mu. Cucu zumtu sawsawh ca a hmanmi si lo ti si. Hruaitu timi ca i rak hmanmi biafang kha nu pawl a hman tik hna zongah a hman. Lamkaltu dal 20 le dal khat caang kuanak na rel a si ahcun Philip le bang cu a fanu le pali virgin lawngte fanu pali kha dakaw prophet an si ti cu. Nu prophet zong an rak ṭuan. Deacon zong an ṭuan. Rom dal 16 caang khat na zoh ahcun Phoebe timi nu kha Khrihfa upa a si. Lydia te hna zong hi ṭihzahmi an rak si i an inn i an rak pumhtermi minung pawl kha tangka in maw zeidang lei in maw a bawmtu support a rak petu kha an rak si. Priscilla le Aquila timi zong hi kan chim lengmang i a nupi min hmai an ṭial peng ca hin a nupi hi hlah maw rian lian ngan deuh a tlaimi si tiah ruah a si. Kha nu cu biakinn chungah lu ai khuh lai Pu Kio Hmung nih nizan ah ka hawipa nih rak hal law a ka ti a ti. Chim te lai thaizing ah ka ti. Aho tal kan i khuh maw nihin ah hin kan i khuh lo cu. Hihi a taktak ahcun Paul nih nu zei rel lonak i a rak ṭialmi si loin Korin khua hi Korin khua in ka ra tiah nu pakhat nih khuadang ah ai chim tikah hlawhhlang nu a si ti tlukin mi nih rak zoh niammi hmunhma an rak si. Miphun an i cawh, biaknak ai cawh. Cu i an Pathian nu lebang cu an Pathian nu biak i a rami lebang cu hlawhhlang thongkhat temple ah an um ti si cu. An Pathian nu pakhat a biami lebang hi cu mu. Mah tikah khan Paul nih hi Korin nu hna nan lu i khuh u a timi hna hi nan niam deuh caah nan lu i khuh u a timi hna si loin hlawhhlang nan si lonak kha lang seh. Biakinn nan rat tikah nan lu te hi i khuh law mi thurhnawmmi khi temple dang ah Pathian nu temple ah hlawh a va hlangmi nu ah an in rel sual nak hnga lo tiah mithianghlim mi an sinak kha nunzia dawh le ningcang tein um u tiah a cawnpiakmi hna si ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Biakam hlun ah kan zoh a si ahcun number dal nga cang 18 ah lu ai khuh lomi cu hlawhhlang nu an si ti kha fiang tein a ṭial. Cun hika hin Leviticus dal 33 cang 40 le cang nga nak kan hmuh ahcun thinghmui mi hna cu thinghmui ka si ti theihnak ah an sam i thlah phung si. Hika i Korin khua na nu pawl Paul nih nan lu i khuh a timi hna hi khi Aphrodite temple Pathian nu biakinn i a rak rami hlawhhlang a ṭuanmi nu an si lonak, mithiang an sinak, Bawipa hnuzulmi an sinak, ningcang tein an community nih a cohlan khawhmi ṭhit hruk eih ning a hruk eihtermi hna kha a si ti kha chim ka duh. Pu Kio Hmung nih na kawipa cu rak chim chin te law. Cun hika hin Korin kuat khat tal 11 cang 11 cang 12 an fiang tein a langhtermi cu Bawipa chung i kan nunning tu ah hin cun nu hi pa caah a herh bantukin pa zong nu caah a herh ve a ti. Nu cu pa chungin ser a si bantukin pa zong cu nu chungin a chuakmi a si ve a ti. Le nu nan lu i khuh a van ti i pa kha nan sam i tan u a ti cu mu. Cawnpiak cawnpiak a rat a rat ti tikah a donghnak ahcun pakhat le pakhat kha independence a tuahtu ding kan simi mah te lawng i dir khomi kan si lo ning kha a chim ṭhan cu. Cun Korin kuat khat dal 14 cang 30 le cang li cang 30 le cang nga hin pumh tikah dai tein nu cu ṭhu ti kha si hoi. Kha pumh tikah a holh hlah ti si cun nu paohpaoh hem ti hem mak ni pum lai. Hla zong sa lo si kho lo. Hi ka zawn khi nan zoh tikah cang 20 le cang 14 dal 14 cang 20 le cang ruk in a tanglei paohpaoh nan rel tikah cun ningcang tein Pathian biak kha cawnpiakmi hna si. Nizan ah kan chim cang kha synagogue zongah pumhnak lawngah nu an ṭhu kho kan ti kha mu. Cawnnak ah nu kha an ṭhu kho lo. Cucaah cun Paul chan lio i nu hna hi ca a cawng lomi an si ti khi a fiang ngai. Ca a cawng lomi cawnnak lei ah a niammi kan si ahcun mi pakhat nih bia a chim tik zongah kan thei kho lo cu. A chimmi zong kan tlai kho lo, a chimmi zong kan thei kho tuk lo. Khi tikah Korin khua ah hin mi pakhat khat nih a cawnpiak hna tikah ka hin ai pummi an ṭhu. Nu cu pingya yichin neimi an si lo caah cawnnak a rak neimi an si lo caah an lung a fiang colh kho lo men. Khi tikah zeidah a si, zeidah a chim duhmi a si ti i hal hi a si kho ngaimi a si tiah an ti. Hrilhfiah tampi cu ka rel lo ka relmi nih khat ah i cucu nih khan zeidah a chuahter cu cun hnachehnak a chuahter pumh lio ah. Cucu Paul nih ai lak i hi vialte hi a hmaan lo. Pathian kan thangṭhat tikah cun dai tein um law theih nan duhmi um ahcun biakinn chungah nan vale kha hal hna hlah u law inn nan lawi tik tuah dai tein nan vale va hal ko hna a timi khi nu kha holh nan duh tuk a tinak hna si loin biakinn i hnacheh Pathian thangṭhat lio i tuai ber bur i um kha a khammi a si. Nu zei rel lo a si lo ti kha van chim ka duh. Timothy kuat khat dal khat caang ruk le caang sarih ah a cawngtu si loin a cawngmi tu a si lai tiah a ti. Tampi chim ding a um men lai nain tawi khawh chung tawi in si ko seh law. Timothy ca a kuat lio ah hin cawnpiaknak hmaan lo a rak um i cu cawnpiaknak hmaan lo nih cun nuhmei pawl hi target rak tuah hna. Nuhmei nun tampi a rak hrawh. Cu nuhmei pawl cu inn ah um loin leng ah an rak i chok vai i an rak vak vai i ca ka ṭialmi kha ṭha tein rak ka relpiak te law cu cawnpiaknak hman lo cu an karhter tiah Paul nih hin rak ruah dawh a si. I cucaah cun dai tein nan um awk a si i nannih cu nan i nan duh paoh in nan holh awk a si lo ti Paul i cawnpiaktu nan si lo a cawngtu ding lawng nan si lai ti hi a si ṭheo lai ti an ti. Cun hika hin present tense I do not permit timi a hman tikah hin Paul i Timote ca a rak kuat lio hrawnghrang i a cangmi cu lio i a cangmi particular church kha base tuah in rak kuatmi a si i universal vawleicung mi dihlak ca i tinhmi a si lo ti hi cu kan theih a hau ngaingai. Korin cakuat zong siseh, Timote zong siseh, a biapi ngaingai mi si. Vawleicung nu zapi ca si loin khuakhat ah bu khat chungah a rak ummi nu hna cawnpiaknak caah a si. Universal truth phun in lak ding cacang an si hnga lo. Hika hin Timote kuat khat dal nga caang kua in caang hra tu ahcun cawmtu a nei lomi nuhmei kha nan zohkhenh hna lai tiah Paul nih a ti cu mu. Nu cu dai tein nan um lai, a cawngtu ding an si. A ti lio ko ko ah Timote a cawnpiaktu a nu le a pi an si kha fiang tein Paul nih a chim. Nu nih cawnpiak hna hlah u, a cawngtu lawng nan si lai tiah khattelei ah a chimmi a lo nain khattelei kam ah nu cawnpiaknak zeitluk in dah a fut fang a ṭhat timi kha Timote na nu le na pi nih an rak in cawnpiak i zumhnak kha nang cu na nu le na pi sinin na rak cawn ti kha fiang tein a chim. Lamkaltu dal 16nak na zoh a si ahcun caang thum ah khan Lystra le Derbe khua an phak tikah Paul nih Timote kha zeidah a tuah tiah cun Judah miphun pawl Judah mi a sit an umnak a si caah ai lak i Timote cu circumcision a tuah cuarpar a tan. Zei ruangah dah cucu a rak tuah? A pa Greek a si cu. A pa Greek a si tikah Judah nunphung bak a nungmi hna sinah Timote kha ai kalpi lai tikah Judah nunphung bantukin a nunter ta hnuah mission kal dingah Timote cu ai hruai ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Lamkaltu dal 16 caang thumnak kha na rel ahcun a tan ta circumcision a tuah ta ti kha hmuh khawh si. Cacun Paul zong hi ca kuat tik hna a ningcang hoih in hi zumtu hna hi zei bantuk miphun dah an si i zeidah an cohlan i ti kha ruat khikkhek te i catialtu a si, philosopher a si ti khi van chim ka duh. Mah Bible cacang pawl thlir in mi pakhat khat nek ding a si lo zia kha chim ka duhmi a si. Hi Timote a rak umnak khua zong hi Ephesus khua a si lai tiah ruah a si i Aphrodite timi temple zong ah hlawhhlang nu tampi an rak um. Cucaah tukaw Timote nih ca ṭial tikah nu zong kha nan samphiar te hna kha a hleihluat tuk in i phiar hlah u. Nan i ṭamh ning zong kha a zoh dawh tawk in i ṭamh u a timi kha Aphrodite temple i a rami nu pawl nih thlam lang taktak in tuchan holh kan chim ahcun sexy dress pawl i hruk in pa mit thit dingin an ratnak hmun ah a rak ṭuanmi pa Timote kha ca a rak kuat ti hi kan philh lo a biapi ngaingai. Kha Khrihfabu hruaitu hna nih uh, Nizan zong ka chim pahmi, nihin zong ka van chim pahmi. Nu pakhat i tel ve ko seh, hei ti phun i special treatment pek khi kan herh lo. Ai ruangmi kan si, Bawipa nih a ser cio mi kan si kan ti a si ahcun pa na zoh ning bantukin nu na zoh khawh ve ding kha tinhmi a si. Special treatment pek haumi kan si lo. BD ah nu pakhat ti bantuk kan herh lo. Hika hin Margaret D. Kemisuga timi nih a chimmi cu inclusion is no solution a ti. Empathy is no solution. I tel ve seh. Khrihfabu hruaitu ah hin nu pakhat te tal cu i tel ve seh timi hi piahtana phisinnak ca si lo ti. Hei zaangfah ve ko sih, ṭhu ve ko sih ti khi ngandamnak ca si lo ti. Minung tling a si ti kan hmuh i minung tling bantuk kan ruah i minung tling i kan thimmi hna ding khi a si. Hika hi cu membership uh, discipleship kong kha ka telhmi si i tampi an chim cang caah ka chim ti lai lo. Kha Lainu pawl khual ah a kan tuahtu Khrihfabu ah hin khual kan si lo. Zei ruangah? Tipil innak ah nu na sinak ruangah tipil na ing lo, pa na sinak ruangah tipil na ing lo. Khrih khamhmi na si nai fiannak kha na phuannak ca tipil na ing. Tipil ingmi na si ahcun member tling sinak a neimi na si. Khual na si lo ti kha. Pakhatnak, pahnihnak, Bawipa zanriah kan hmang. Bawipa zanriah kan hman tikah Bawipa zanriah cu Jesuh Khrih hrimhrim nih ka pum a si, ka thisen a si, von hmang u keimah philh lonak caah tiah a kan ti. Cu Bawipa zanriah cabuai i Bawipa thisen le Bawipa thisa ai hrawm vemi kan si, nan si. Kan zapi tein kan hmang kho. Bawipa thi a ei vemi na si. Bawipa sa a ei kho vemi na si. Khual na si lo hi lai na si. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pek. Malakhi dal thum caang hra ah fiang tein ṭhenhra ṭhenkhat hi Pathian pek ding a si ti kha a kan chimh. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pek i hi ṭhenhra ṭhenkhat ah hin nu zong nih kan pek i pa zong nih kan pek. Cu cheuhra cheukhat cun Khrihfabu hi rian a ṭuan i mission a tuah i Khrihfabu ai tawlrel. Khrihfabu i a resource na si ve. Khrihfabu tangka luhnak hram a chuahpitu nu na si ve, pa ka si ve. Aho hmanh khual ai ti ding kan um lo hi. Chiatnak ṭhatnak kan i hrawm. Rom dal 12 cang 15 chungah a ṭapmi sinah va ṭap law ai lawmmi sinah vai lawm u ti. Khrihfabu ah hi cu tuah lo awk a ṭha lo hrimhrim mi kan tuah dingmi khi si. Ngaihchiat kan i hrawm, thilrit kan i hrawm. Hrawm khawhnak na nei ve zei ruangah? Pathian i a Khrihfabu minung. A Khrihfabu ah Bawipa i a pum na si ve caah a si. A pum lakah a ṭengnge ah nai tel ve caah a si. Khual na si lo. Midang cohlannak, khualtlung dawtnak, hospitality, nai tel, kan i tel. Tam chinchin zong in Khrihfabu nih kan ṭuan dingmi a si. Hihi kan biakmi kan Pathian hrimhrim hi minung hna caah umtonak serpiaktu ser a si i Eden dum ah khan Pathian nih dakaw hika hin nan um lai ti minung hna caah umtonak a ser cu. A hramthok vawlei a serka bakin minung ca hospitality rian hi Pathian nih a ṭuan i kan thih tik i kan um te ding vancung i kan um te ding tiang khi ṭuanvo la tu si. Bethlam dal ko dal khat cang khatnak ah khi hnu ah van thar le vawlei thar kha ka hmuh hna ti. Van hmasa le vawlei hmasa kha an lo cang i rili kha a um ti lo ti. Van thar le vawlei thar zong a kan serpiaktu Pathian a si. Hospitality rian a ṭuantu hi Pathian a si. A zumtu nang le kei kan si caah midang dawt hi kan rian a si ve. Bible cacang khi ka lakmi pawl kha kan rel ti lai lo tampi a um. I Lot zong kha Sodom khua ah vancungmi nih an rak tlun tikah Mipi nih tlangval sual pawl nih a khual pawl harnak pek an timhmi hna zong kha a khamh hna. Zeitluk in dah AWG mi minung a si tiah cun i hi ah hin catialtu nih Christine timi nu nih ruahnak a kan cheuhmi te pakhat te belte cu zeidah a si tiah cun khualtlung kan dawt kan dawt kan ti i limit kan ser lo ahcun a ti. Biakinn si ti loin kan biakinn cu social organization ah ai chuah kho a ti. Cu te belte cu ralrin a kan pek. Social service tampi ṭuan a ṭha nain limit kan ngeih a hau ti ka si. Hi kan pastor Kawlte nih kung a chin ku chin an ti mah le mah van i cawng ya kha a herh rua ka ti. Kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi nih Pathian innchungkhar timi a dissertation ah dimi na a ṭialmi ah hin innchungkhur khar ahcun dawtnak hi a tuamtu a si a ti. Dawtnak ah hram kan bunh a ti. Lungkhahnak unity zong hi a man tahnak a si a ti. I pehtlaihnak Khrih ah sining thar ngeihnak le cucun thlennak a herh tikah thlen a duhmi kan si zong a hau a ti. Kan i pumṭi Pathian kan thangṭhat ṭinak hmun zong cu Khrihfabu timi innchungkhar cu a si ti. Cucaah cun hi cu chungkhar vialte ah cun ai tlummi kan si. Nu zong kan i tlum i pa zong kan i tlum. Khual kan um lo. A donghnak bik ka conclusion kan zapi tein kan rel ta lai. Hi ka zawn te khi highlight ka tuahmi te khi member dihlak tin kan rel ta lai. Bawipa nih a hman ning hna cio in zumtu pakhat cio nih a sunparnak langhter ding tu a si. Kai lawm. Khakha ka phi. Nu rian bak tiah Khrihfabu ah a um lo. Pa rian bak tiah Khrihfabu ah a um lo. Thawhlawm nan kholh khawh bantukin nu nih kan kholh khawh ve. Thawngṭha pa nih a chim bantukin nu nih a chim ve. Bawipa caah pek a duhmi nu a si ahcun pa bantukin ai pe kho vemi a si. Jesuh Khrih a chimmi te pahnih hi mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cungah va tuah ve u. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai. Na innpa cu nangmah nai dawt bantukin na dawt lai. Nangmah na pum nai dawt bantukin na pawng ummi kha daw law Khrihfabu hi a dam ko lai. Nan zapi te cungah kai lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Nan kut nan nan kut bek bek nih kan zoh tikah cun nan hna tlai vial cang tinak si. Asi ahcun atu cu caan vei lo discussion time kan van ngei lai i nan kut tete kha van kan thlir piak u. Hika hin Reverend Kham le hika hin hi kha kan sikan kha philh hlah u mu. Tuanbia chim lo ding. Comment si le comment te nan chim lai, ma cun tawi tawn te na kan hal piak la mu. Van chim ko kha. Mai mai kha van tlaih piak. Oh, an thei la lo. Van van nol than ko kha. Okay. Se ka lawm tuk. Kei ka van chim ding mi kha cu biahal ding kha si lo. Lawmhnak bia tu kha ka van chim ta lai. Hi kan pastor nu hi ka kan Khrihfabu BCBC le OCBC ti kan i ṭhen hlan ah training a rak kan pek, kan rak sawm i lunglawm thanuam tein caan a van kan hmanpi. Kha caan a van kan hmanpi mi a kan cawnpiakmi kha hika BCBC Khrihfabu nih kannih cu chuaklak in kan hman, kan hmannak ka van in chim ta hna lai. Hika BCBC le OCBC ti kan i ṭhen hlan ah a kan cawnpiaknak woman right a kan chimhmi kan chuak chuaklak in kan hmanmi cu pakhatnak ah Sunday school siama vialte siama vialte a hruaitu ah nu kan thim. Pahnihnak ah mino vialte a hruaitu ah nu kha kan thim. Cun kan Khrihfabu ah Khrihfabu upa tiah a kan cawnpiak le Isa bik nih khan Khrihfabu upa caah khan nu um ve seh ti hi a aupi peng tu keimah ka si. Cu hlan kha ka aupi mi kum 20 tiang si cang. Ka ti kho bal lo, a ngah bal lo. Nain a kan cawnpiaknak thawngin Bawipa nih an thinlung chungah rian a van ṭuan le Khrihfa bu upa ah nu pakhat an van kan thim. Amen. Kan i lawm tuk. A kan thimpiakmi cu ti Bawi Ṭial kha si. Khoika dah a um tu hi? A um maw? A thu ko khi. Eh, zaangfahnak tein van kan dir piak ta law, van in hmu tuan hna seh. Okay. Kha. Zei ruangah dah ka van dirter ti ahcun Bawipa nih nu a kan hman ning BC BC cungah a van phuan ning a mak tuk. A ruang Khrihfa upa ah kan van thim i Khrihfa upa sawhsawh hmanh si loin vice chairman ah a chuak. Okay? Vice chairman ah a chuah lawng si loin atu an dirhmun ah atu now right now an dirhmun ah khin church chairman kha pawcawmnak ruangah khuadang ah aa ṭhial i atu a duh zong duh lo zongah amah kha chairman ah a si hau. Tawi deuh in rak kan chim piak law ti. Tawi deuh tein rak kan chim piak law. Tawi deuh tein. Ah, min pakhat te cu ka chim ta. Atu i lunglawmnak na chim ti lo, nan Khrihfabu kong na chim cang hi aw. Okay. Ca cun atu a van chimmi vialte zong kha a ṭha tuk hringhran. Hika a kan cawnpiakmi ah pakhatnak ah Pastor Chan Chung Hei nih khan Hlanchan ah hlanchan in atu chan tiang Khrihfabu chung buainak kong timi kha a kan cawnpiak. A min he aa kaih tuk. Chan Chung Hei nih a kan cawnpiak. Kha a kan cawnpiakmi kha Khrihfabu tinhmi le rian timi ah khan William Khen Chung Bik nih a kan cawnpiak. A khen bak cu. Kha a kan cawnpiak. Mah kha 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 a kan cawnpiakmi kha a thlum al ning kha Khrihfabu ngandamnak kong ah pehtlai in Pu Paul Albik Ceu nih a thlum alnak kha a van langhter. Kha vialte a van langhtermi kha biaknak lei in a ṭha bik le duhnung bik le rosung bik kha biak ṭhan hnem nih Kan i lawm, kan i lawm. Mai na hmang lo cu ta, mai. Kha a dang kha van van nan kut van thlir u kha. Okay, ka hin. OCBC lei in atu hi OCBC le BCBC hi nan i zuam pah hna maw? Ah, nihin ni cu zuam ni zong khi va si pah ko seh law ṭha ko lo ma. Kan lungthin chung a ummi kha lawmhnak in kan chimmi tu kha Bawipa nih a duhmi si caah khan ka van chim ve la tawi tein. Le kei cu ka min cu Pi Dar Pum ka si i Pu Khua Thawng nupi ka si. Hika i OC Olive Chin Baptist Church ka si. Le kan sayamah nu a kan chimhmi hi a ṭha le a ṭha lawlaw. Kei hi tukum hin kum 70 ka si. Kum 70 ka si le kum 25 ka si hin sayamah biak i a kan cawnpiakmi hi nu hna nih tampi hi an rak aupi cang. An rak aupi cang ko nain lakhrelh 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 khin an rak aupi tikah hin atu kum 45 a hong luan cang le hi a van luan tikah hin an chimmi hi pa nih pakhat hmanh nan bawm bak hna lo. Nu nih lakhrelh lakhrelh in an chimmi lawng hi a si tikah hin atu sangmah biak nih a chimmi thil vialte Bible cacang in siseh cun amah Bible cacang lo in a thlunpi in siseh hi a kan chimhmi vialte hi zaangfahnak tein a ṭha tukmi a si caah hin nu zong nih ṭha deuh in kan innchungkhur khar zong kan chimh khawhnak hna hnga ding caah le cu khawh cun nu tampi zong nih an aupi chih lengmang i kan pale hna ruahnak ṭhaṭha a chuah khotu zong nih hin hi hnak tam deuh hin hi thil hi biatak tein nan kan cawisan ve ding ah khan hika hin ka van in nawl hna. Kai lawm tuk. Le a dang hi cu cucu khakha a si le timi kha cu a fiang viar ko tikah hin kan fian ko viar ko caah hin chim ding a um ti lo. Le kan pa le tu nih kan nu le tam chin leng tam chin tan tam chin in kan nu le nih hin nan kan chimh i hi Bible cacang tete hna hi Bible ca hi kum 70 ka si chung i ka relmi tete zong hi a va um pah ve ko nain ka lanhtak pah lengmang mi hna kha nai cang ve. Zeicahtiah chim a tlawm tuk tikah hin hi Bible cacang nih hin zeiti hi thlah sawh chih timi hi fiang satsai lo in kan lanhpi chih lengmang mi khi a um. Le cu si caah cun atu cu a fiang cang, a fiangmi fiang chin lengmang, fiang chin lengmang in kan nu le nih hruaitu hna nih nan kan chimh cawnpiak hi a herh ko lo hlah maw tiah ka ruah. Cu khawh cun kan pale hna zong nih hin vai bawmh timi hi cu nan kan bawmh lem lo zongah khan nan thinlung zongah nu hi kan i uah pah ve cu. Nan kan bawmh lem lo ah zongah khan kan si ve ko timi tu kha an si ve ko timi tu kha nan thinlung ah kan chiah piak ve ko u timi kha a donghnak ah ka van chim duhmi si. Kai lawm tuk. Kan i lawm. Sia Reverend Dr. Philip. Siseh ka lawm sama na kan na paper ah khan evaluation tin te kha tel i dam kan duh ahcun i thlen a hau i sapawl zong nih i thlen kan hau ti kha aupi lengmang si kaw kan i thlen khawhnak ding ca hin evolution hi kan herh ngai ve ti ka hmuh. Cucaah cun kan sermon, kan thlacam, kan leadership hi evolution kan tuah ngam hnga maw, kan tuah kho hnga maw? Kei zong 2014 ah khan ka sermon evolution ka rak tuah i a ṭhahnem ngai. Cucaah cun Khrihfabu pakhat cu kan pastor nu a thlacam sau tuk tiah an ceih kha biasian pha in complain kha ka theih tuk nain amah cun a thei lai lo dah. Cucaah cun kan sermon si zongah kan thlacam si zong maw kan leadership si zongah kan biachim ning evolution kan tuah kho hnga maw kan tuah ngam hnga maw ti te kha vun hal ta duh ka lo. Pumpak cio kan i tuah ngam hnga ma ti ma na hal duh ma keimah ma kan tuah ngam hnga ma na ti? Oh, kei cu tuah ah a ṭha tuk hnga ka ti. Nain evaluate a tuahtu zong kha ve mature deuh si hna selaw ti puitling deuh mi hiti bak ki ti lo khan khi a piuh ta in khin ti si law kanmah zong nih defensive in ngai hlah usih law khi constructive a um veve si ahcun kan improve kan kal tuk la tiah ka ruah. Rak kan hruai u nan Khrihfabu in. Okay, next. Keimah ka min hi Pu Dawt Cung Lian Thang ka si. Columbus, Ohio, ECBC ka si. Nu kha na van chim tikah khan chairman zong kha nu nih khan van tlaih thluahmah si tikah khan Khrihfa bu upa van ti cun pa lawng ti van sawh hoi tikah khan mi hi te mah kha ka structure van timi te khan thlen nawn hna ka va si lo zeiti pungsan ta amin ka hei bunh thai mu ti kha van ti ta ka duh. Cun nu zong nih khan Khrihfa bu upa an tuan ve tikah khan Khrihfa bu nu upa tiah khan te nu na pa hna kha van telh ve awk ah khan te a ṭha kho ding hna ka si ve hnga maw timi te kha question ka va hat ta ka lawm. Ka lawm tuk. A mirang ah cun a buai lem lo. Deacon a um pa ca an hman i nu ca deaconess ti kha si i Khrihfabu hruaitu hei ti ahcun pa thengtheng va sawh zong hau lo cu, nu thengtheng va sawh zong hau lo cu. Upa timi kha pa a sawh lo. Cun hiti ka chim tikah hin mu nu nih ne a kan lak dih lai ti ka chimnak si lo ei. Cun nu kha kan sang deuh ti ka chimnak a si bak lo hi aw. Khi zei kan ti la, hlan lio bantukin kal ti hlah usih law a ṭhang cangmi vulei zong kan phak tikah hin nu hi zeilo ah um pah ve hna selaw ti khi chim ka duhnak si. Kan qualify lo ahcun pakhat hmanh kan tel lo zongah a poi bak lo, kai ngaihchiat fawn bak la lo. A qualify lo mi pa pakhat hmanh nan i tel lo zong ka zeihmanh poi ve fawn. Olive Olive Chin pawl nih an i bawm tuk cang hi. Asi ahcun a dang um rih la maw? Minute 3 kan nei rih. Van clear u kha ka hnu lei ah kan naupa kha. Nu lei zong ah ka ṭang lo i pa lei zong ah ka ṭang hlei fawn lo. Keimah lei te ka ṭang lai. Um, a tlangtar he hoih hei in na biachimmi ka zoh tikah um, a ngan a dammi Khrihfabu ti si tikah Pathian lei in cun ai lim dih cang. Pathian nih cun a ngandam ah a kan cohlan dih cang. A ngandammi Khrihfabu zong kan si ṭhiamṭhiam fawn cang. Cu in hika khin nan hnulei ah khan hei lang ṭhan ko mi a donghnak te khi zoh u law khikhi a mission cem cu si ko. I khi chungah khin minung nih hin kan i khumh maw kan lut maw? A hmasa deuh ah Paul nih khan mission a ti, vision a ti. Pathian mission le Pathian vision cu ai lim bak cangmi si Pathian lei in. A si kun ahcun tutan ah a kan cawnpiaktu vialte hal kan duhmi hna cu Pathian vision le Pathian vision le Pathian mission chungah hin maw kirpi in maw kalpi in maw zeitindah Pathian nih kan ca hrangah a vision le a mission hi a lim ning a si timi hi a te sei tein maw kirpi na kan timh si lo ah kanmah lei in dah lenglei ah rian va ṭuan dingmi khi dah ni timh deuhmi a si timi te khi siamah nu lawng kha si loin khan na zapi tein a ka let khomi paoh nih khan rak i let ula ti kha ka duh i peh a herh ṭhan sual si le nan ka leh hnawh peh ṭhan ti kha ka lawm. Kai lawm tawi tein Pathian khamhnak kongah Pathian i a pum, Pathian i a Khrihfabu a khamhmi, Jesuh Khrih a khamhmi ti kan pom. Hopaoh nih kan pom dih. Sihmanhsehlaw cu bu cu ho nih dah a hruai tiah cun vulei i a tlamtling lo taktakmi, a sual taktakmi nangmah le keimah bantuk nih kan hruai cu. Kan hruai tikah Pathian dawtnak le khamhnak ah hin a tlam a tling nain cu vulei i a nungmi nangmah le keimah bantuk a tling lo tukmi nih kan hruaimi a si caah cuka ah cun tlinlonak kha a tam tuk. Tlinlonak nih a khuh. Cu chung tlinlonak tampi lakah kei i ka zohmi cu nu tel kan si lonak le pa tlukin kan i tel lo hlah maw? Hi zawn te hi van i remh selaw Khrihfabu hi a dam deuh hnga lo maw ti kha ka chim duhmi si. Bible lei ah khi Bible chan ah kan kirpi hna kha si loin cun Pathian khamhnak kha keimah ta ka tuah si loin a kan khamh Pathian khamhmi hna umnak bu Khrihfabu kan si. Sihmanhsehlaw cu bu cu vawlei i a nung cu amah mi nangmah le keimah bantuk nih kan hruai tikah hi i hruainak chungah hin hi bantuk te hi um seh law kan dam deuh hnga maw ti khi si. Kai lawm. Kan i lawm caan a tling cang i Pastor Biak cungah lunglawmnak kan langhternak kan zapi tein zabei beng ta usih.